Саҥа күн сарсыарда саһарҕа сандаарда, күн үөһэ күөрэйдэ, күлүмнүү күндээрдэ диэн туран, Саха көрдөрөр-иһитинэр компания сарсыардааҥы саҥа күн биэриитин үөрэ-көтө саҕалаатахпыт буолуохтун. Саргыланнын саҥа күн, кэрэхсэннин кэрэ күн, аламай күн саламынан үүммүт үтүө сарсыарданнан күндү, ытыктабыллаах Сахабыт сирин олохтоохторо, күөх экраны көрөөччүлэр. Саамай сарсыардааҥы саҥа күн биэриигэ Эһигини кытта бииргэ буолуохпут ыытааччылар Ньургуяна Александрова. Уонна Аскалон Семенов бу чаас кэриҥэ, икки чаас кэриҥэ эһигини кытта бииргэ буолуохпут. Дьэ бүгүн бу сарсыарда биһиги Аскалоннуун ыксаан тиэтэйэн аай кэллибит, сойбот сонуннаах эһигини уһугуннараары, үөрдээри, көтүтээри уонна оттон ыалдьыттарбытын кытта көрсөөрү, кэриспэндьэннэрбит бэлэмнээбит матырыйаалларын эһиэхэ сырдатаары, кэпсээри, көрдөрөөрү. Саҥа нэдиэлэ саҕаланна, саҥа саҕахтар, саҥа ситиһиилэр, ол курдук бэнидиэлник күн бука бары онтон бу үөрэххитигэр, үлэҕитигэр номнуо тиэтэйэн эрэр буолуохтааххыт. Онон дьэ олус үчүгэй таһаарыылаах күнү баҕарабыт. Биһиги эһиэхэ бу саха көрдөрөр иһитиннэрэр компания аатыттан. Уонна дьэ алтынньы хүрбэ төрдүс күнэ бу күн үүннэ. Бу икки чаас кэриҥэ саҥа күнү кытта бииргэ буолуҥ, сылаас чэйгитин иһэ-иһэҕит, сарсыардааҥҥы аскытын бу остуолгутугар тэринэн бараҥҥыт, саха телевидениетин кытта бииргэ буолуҥ диэн тураммыт, сарсыардааҥҥы күн-дьыл туругун кытта билсиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 11 градус тымныы, күнүһүн 2 градус сылаас буолуоҕа. Илин эҥэргэ сарсыардааҥы туругунан 16, күнүһүн 8 градус тымныы, соҕуруу улуустарга 14, күнүс 1 градус тымныы. Бүлүү бөлөх улуустарыгар сарсыарда 6 чаас туругунан 3 градус тымныы, күнүһүн 4 градус сылаас буолара сабаҕаланар. Өлүөнэ ылын тардыытынан 10 градус тымныы, күнүһүн 7 градус тымныы. Арҕаа улуустарга 4 градус тымныы, күнүһүн 2 градус сылаас. Халыма-Индигир улуустарыгар сүүрбэ түөрт, күнүһүн 17, Дьааҥыга сүүрбэ, күнүһүн 13, Хотугулуу-Арҕаа улуустарга сарсыарда 18, күнүһүн 5 градус тымныы буолуоҕа. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чаас туругунан 11 градус тымныы этэ, салгын баттааһына 749 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар соҕуруулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ үс аҕыс миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа, күнүһүн киин куоракка нуул итиэннэ 2 градус тымныы буолуоҕа диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр тиэрдэллэр. Хотой айыы ыйа дьэ түмүктэнэн эрэр кырыы кыһыммыт тиийэн кэллэ дьэдьиннээхтии биһиэхэ кырыы кыһын буолла диэммит толору этиэхпитин сөп буолла. Оннук. Ол да буоллар таһырдьа сэрэхтээх буолуҥ, халтараан бөҕөтө буолла уонна саамай сүрүнэ мууска олох кииримэҥ, билигин даҕаны муус олус чараас. Бу кэлэн иһэн көрдүм, күөллэргэ номнуо дьон-сэргэ суолларын хаалларбыттар, оннук олох кылымаҥ, мууска чугаһаамаҥ диэн эһиэхэ өссө төгүл санатабыт. Онтон сарсыарда уһуктаат даҕаны киһи бу күн туох сонуннарынан үөрдэрий, туох сонуну бэлэмнээбитий диэн интириэһиргээбитинэн турааччы, онон дьэ салгыы Сахабыт сирин сүрүн сонуннарын сэргии көрүөххэ. Үтүө сырдынан Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт. Халаан уонна ойуур баһаара турар кутталлаах сезонун түмүгүн Ил Дархан таһаарда. Быйыл федеральнай, регионнааҕы, муниципальнай салалталар холбоһуктаах үлэлэрин итиэннэ эрдэттэн ылыллыбыт миэрэ көмөтүнэн көдьүүстээх үлэ барда. Барыгытыгар махтанабын диэн Айсен Николаев эттэ. Быйыл былырыҥҥытааҕар үс төгүл аҕыйах баһаар тахса сырытта. Уот сиэбит иэнэ 14 төгүл аҕыйаабыт. Оттон баһаары мулларыга үтүө түмүктээх улуустарга Ил Дархан соругунан судаарыстыба суотугар тиһиликтээх тыраахтардары ылыахтара. Халаан туһунан эттэххэ, сааскы халааҥҥа алта улууска 19 нэһилиэк эмсэҕэлээбитэ. Маны таһынан үгүс сөҥүү түһэн Дьааҥы уонна Кэбээйи улуустарыгар уу кэлбитэ. Бүгүҥҥү күҥҥэ былааннаммыт аварийнай чөлүгэр түһэрэр үлэ түмүктэнэн, эмсэҕэлээбиттэргэ көмө оҥоһуллан турар. Оттон мунньахха эһиилги үлэ былаанын эмиэ дьүүллэстилэр. Байкал сөмөлүөттэри таҥан таһаарыы тэтимэ бытаанын Уһук Илин уокурукка дойду президенин боломуочуйалаах бэрэстэбиитэлэ сэмэлээтэ. Бу көтөр ааллар сэбиэскэй кэмҥэ оҥоһуллубут аан икки сөмөлүөттэри солбуйуохтаахтар. Дьоҕус аэродромҥа түһэр табыгастаах характеристикалаах сүүстэн тахса маннык көтөр аалы Уһук Илиннээҕи кэлим авиакомпаниялар кэтэспиттэрэ ыраатта. Байкалы оҥоруу таҥыы үлэтэ 2018 сылтан ыытыллар, онтон туһаҕа 2024 сыл саҥатыгар тахсар кыахтаах диэн специалистэр бэлиэтииллэр. Боломуочуйалаах бэрэстэбиитэл этэринэн аан икки сөмөлүөтү икки сыл иһигэр оҥорбуттар уонна 75 сыл устата туһаҕа сырытта. Дьоҕус суудунанан регион иһигэр тиэйии-таһыы билигин хаһааҥҥытааҕар да наада, онон Байкал көтөр аалы бүтэрэ охсон үлэҕэ таһаарыахха наадатын Юрий Трутнев ыйда. Дьокуускайдааҕы ГРЭС оттук сезонугар толору бэлэм. Манна кыһыҥҥы сезоҥҥа муус устар ыйтан саҕалаан күүскэ бэлэмнэммиттэрэ. Быйыл биир бөдөҥ үлэ газ турбинатын өрөмүөннээһиҥҥэ буолла. Онуоха билигин бары былааннаммыт өрөмүөн бүтэн, станция күһүҥҥү-кыһыҥҥы сезоҥҥа бэлэм турар. Онон кыстык устата туһанааччылары тохтобула суох уотунан уонна сылааһынан хааччыйыахтара. Мы провели два капитальных ремонта. Турбин ГТ-35 и ГТ-45. Значит, на всех машинах мы заменили термонапряженные узлы. Если быть проще, то это направляющие рабочие лопатки. Значит, в любом случае мы по результатам капитального ремонта машину должны привести к заводским параметрам с целью обеспечения бесперебойного, надежного электро- и теплоснабжения потребителей. Быйыл дойду үрдүнэн культура нэһилиэстибэтин сыла. Ол быһыытынан история уонна культура кэрэһиттэрин сөргүтүүгэ болҕомто улаатар. Ити иһигэр итэҕэлгэ сыһыаннаах тутуулары чөлүгэр түһэриигэ бырайыактары оҥороллор. Холобур, билигин Уус Алдан Томторугар турар таҥара дьиэтин саҥардыы барыла бэлэм. Ону тэҥэ Чурапчы Арыылааҕар баар итэҕэлгэ сыһыаннаах тутуу урукку көстүүтүн тилиннэрии бырайыага оҥоһуллар. Ити гынан баран маннык үлэ үгүөрү үбүлээһинтэн дьиҥ туолар уонна былыргы тутуулары анал көҥүллээх эрэ тэрилтэлэр сөхсүтэллэрэ көҥүллэнэр. Республикаҕа оннук таһымнаах үс эрэ тэрилтэ баар. Ити ордон хаалбыт история кэрэһиттэрин бастаан судаарыстыба хараанныыр кэрискэтигэр киллэрэллэр. Саха сиригэр итэҕэлгэ сыһыаннаах аҕуһунтан тахса тутуу баарыттан хүрбэ түөрдэ судаарыстыбанан харааннанар суолталаах. Харыстабылга ыллыбыт даҕаны бу дьиэни уларытар, көһөрөр, тохтуур. Тула өттүгэр буллаҕын 200 миэтэрэлээх туох защитная зона диэн ааттыырбыт баар буолар. Ол аата холобура ол таҥара дьиэтэ дэриэбинэ ортотугар турар буоллаҕына, ол дэриэбинэ дэриэбинэҕэ социальный объектар тутуулар бараллара хааччахтанар. Ол иһин буоллаҕына туох баар үчүгэйин куһаҕанын барытын ырыҥалатан туран ону онно толкуйдуубут. Ол курдук билигин эмиэ биирдиилээн сиртэн киирэллэр. Бу бэйэһэ холоро Амма нэһилиэгэр баар биир нэһилиэгэр баар таҥара дьиэтин охранаҕа ылабыт дуу диэн ыйытыы киирдэ, онно үбэлэстибит. Докумуону киирдэҕинэ көрүөххэ диэн буолла. Саҥа үүммүт нэдиэлэ үлэҕэ хамнаска таһаарыылаах буоллун, көрсүөххэ диэри. Дьэ салгыы биһиги баран иһэбит, ол курдук алтынньы 24 күнүгэр бүгүн сулустарбыт тугу түстүүллэрэ, сүбэлииллэрэ болой. Салгыы гороскобу көрөххө. Хой бэлиэлээхтэр дьону халта эрэннэримэ сыһыаны буортулаабат туһугар тылгын өскүн кыана тутун диэн сулустар сүбэлииллэр. Киэһэлик доҕоттор өттүлэриттэн үчүгэй этии киириэҕэ. Оҕус бэлиэлээхтэргэ үлэ үөрэх өттүгэр ситиһиилээх күн үүммүт, эрдэттэн былаанныы сылдьыбыт санааларгын олоххо киллэрэргэ дьулус. Игирэлэр урукку доҕотторгун көрсөн сүргэн көтөҕүллүө, уопсайынан күнүҥ үөрүүнэн-көтүүнэн, күлүүнэн-салыынан туолуоҕа. Араак бэлиэлээхтэр тэрийэр дьоҕуруҥ сайдыбыт, дьону түмэн туһалаах дьыаланы саҕалыырга, түөрэ хуурарга сананыаҥ. Манна бары күүс эн диэки буолуоҕа. Хахай бэлиэлээхтэр туох эрэ саҥаны билэргэ, дьонтон үөрэнэргэ уолдьаспыт. Бу күн элбэх күтүллүбэтэх түгэннэри көрдөрүөн сөп, хайа да түгэҥҥэ киэҥ көҕүстээх буол. Кыыс бэлиэлээхтэр өр кэмҥэ кыыһырса сылдьыбыт дьоҥҥун кытта илэһэргэр табыгастаах күн, бастакы хардыыны эн оҥороруҥ ордук буолуоҕа. Ыйааһын бэлиэлээхтэр кыһалҕаны быһаарарга бүгүн сулустар ыйааһыннарга төһүү күүс буолуохтара. Чаҕыйымыахха эрэ наада. Тугу баҕарар кыайар кыахтааххын умнума. Скорпион бэлиэлээхтэр ууттан кураанах тахсарыҥ элбээбит, наһаа манан үлүһүйүмэ. Ардыгар буруйдаах буоллаххына, ону эрэ эр санаалаҥҥын билинэр буол. Охчут бэлиэлээхтэр таптал чаһыгар табыллыаҥ, бүгүн дьоннуун билсибитиҥ инникилээх буолуоҕа. Чубуку бэлиэлээхтэр түөкүттэр угаайыларыгар киириэххин сөп, билбэт дьонуҥ этэр тылларыгар тута сөбүлэһимэ. Барытын ырытан, илдьиритэн көр. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр дьолуҥ аттыгар сылдьар, эн ону сэрэйэҕин. Ис санааҕар эрэллээх буол. Балыктар күн сирин үтүөтэ эн иннигэр арылла туруоҕа. Тугу эрэ уларытарга сөптөөх кэм, кыраттан толлума, тыа саайыттан долгуйума, барыта санаа хоту буолуоҕа. Билиҥҥи кэмҥэ дьэ түөкүттэр дьону албыннаан харчы сиэн олороллоро күннэтэ элбээтэр элбээн иһэр дии. Ол курдук билиҥҥи кэмҥэ үгүс дьон маҕаһыынтан атыылаһара үксээтэ. Ол курдук интернет нөҥүө атыылаһар түргэн уна табыгастаах. Ол да буоллар бу сэрэхтээх дьыала буолар. Куһаҕан хаачыстыбалаах табаарга түбэһиэххитин, итиэннэ түөкүттэргэ түбэһэн харчыгытын албыннатыаххытын сөп. Интернетинэн атыылаһаргытыгар болҕойуҥ. Сайт аадырыһа атын туох да ордук символа уонна буукубата сыыппарата суох буолбат буолуохтаах. Онлайн маҕаһыын контактнай дааннайын көрүҥ. Бастакыгытын атыылаһар буоллаххытына, атын дьон табаары хайдах сыаналаан суруйбутун ааҕыҥ. Табаар сыаната онлайн маҕаһыыҥҥа атын маҕаһыыннардааҕар улахан уратыта суох буолуохтаах. Табаары төлүүргэ дьиҥнээх интернет-маҕаһыыннар хаһан да төлөбүрү чааһынай киһи счетугар электроннай көсүлүөгэр ыыттарбаттар уонна эн карточкан дааннайдарын кодтарын хаһан даҕаны көрдөөбөттөр эбит. Дьэ бу курдук биһиги күннэтэ түөкүттэргэ түбэһэ турабыт билэбит эрээри, хаһан баҕарар син биир түбэспиппит эрэ баар буолар дии киһи үөйбэтэх өттүттэн. Онон оттон бу маннык сүбэлэри эһиги туһанаҥҥыт түөкүттэргэ түөкүттэр угаайыларыгар киирэн биэримэн диэммит этэбит. Оннук. Онтон оҕолорго бу оскуола оҕолоругар күһүҥҥү сынньалаҥ номнуо тиийэн кэлэн эрэр. Бу туһунан салгыы сонуну истиэххэ. Саха Өрөспүүбүлүкэтин үөрэҕин уонна билимин министиэристибэтэ Саха сирин оскуолалара күһүҥҥү сынньалаҥы алтынньы 31 күнүттэн сэтинньи алтыс күнүгэр диэри биллэрэллэригэр сүбэлиир. Бу туһунан СИА иһитиннэрэр. Үөрэх тэрилтэлэрэ бэйэлэрин көрүүлэринэн сынньалаҥ болдьоҕун сыҕарытан биэрэр кыахтаахтар. Маныаха хас биирдии оскуолаҕа төрүөтэ араас буолуон сөп. Улуус оскуолалара үгүстэрэ ыйыллыбыт күнүн-дьылы тутуһаллар, диэн Саха Республикатын үөрэҕин уонна билимин министиэристибэтин пресс-сулууспата иһитиннэрбит. Оттон Дьокуускай куорат оскуолаларыгар күһүҥҥү сынньалаҥы сэтинньи иккис күнүттэн тохсус күнүгэр диэри оҥороллоругар этэллэр. Хаартыскаҕа Сунтаар улууһун Аллыҥа орто оскуолатын оҕолоро көһүннүлэр. Сөп, бардыбыт, салгыы үһүс сонуммутугар. Ол курдук Дьокуускайга ыт бүрүсүлүөһэ диэн ыарыы көһүннэ. Билигин ыттары күүлэйдэтии уонна бу босхо ыытыы бобулунна. Дьокуускай бэтэринээринэй чинчийэр лабораторияҕа ыт хаан бэрэбиэркэлээһин түмүгүнэн хаһаайыннаах ыттарга бүрүсүлүөс ыарыы баара биллибит. Саха Республикатын бэтэринэриийэҕэ департамена Дьокуускай куоракка бу ыарыы ыттарга көстүбүтүнэн харантыын биллэрдэ. Диэн бу Саха Республикатын бэтэринээринэй чинчийэр лабораторията бүгүҥҥү күҥҥэ бу маннык сонуну иһитиннэрэр. Онон оттон ыттарбытын дьиэҕэ тутуоххайыҥ, бэйдиэ күүлэйдииллэрин бобуоххайын, харантыыҥҥа олордуоххайын диэн бу сарсыарда сонуннаахпыт. Оннук. Бу курдук күндү көрөөччүлэр биһиги тэттик сонуннарбытын иһиттибит. Онтон салгыы кылгас тохтобулга барыахха ол кэнниттэн хайаан да көрсүөхпүт. Өссө түгүл үүммүт күнүнэн истиҥ эҕэрдэ буолуохтун күндү сайдам сайҕа санаалаах Сахабыт сирин олохтоохторо саамай сарсыардааҥы саҥа күн биэрии үлэтин салгыы ыытар. Онтон салгыы сюжетта көрүөххэ Дьокуускай куоракка дьоҕус мобилизация саҕаланыаҕыттан 122 диэн нүөмэр тохтоло суох хас эмэ хайысханнан үлэлии олорор. 122 кол киин маҥнайгы хайысхата дьоҕус хомуурга ыҥырыллыбыт дьон дьиэ кэргэнигэр көмө буолар. Бу туһунан биһиги биир идэлээхпит Дая Барашкова сюжет уһулла. Салгыы көрүөххэ. Хас биирдии киһи долгуйар ыйытыгар тустаах хоруйу биэрии, санаатын уоскутуу бу эмиэ сатабылы, тулууру ирдиир. Дьону кытары кэпсэтэр эппиэтинэстээх үлэ буоларын саха сыыркатын артыыһа Алексей Седалищев бэлиэтээтэ. Кини кол-кииҥҥэ баҕа быһыытынан үлэлээбитэ уонча хонук ааспыт. Дьон сүрүннээн малы-салы, аһы-үөлү хайдах ыытыахха сөбүн туоһулаһаллар эбит. Дьон сүрүннээн посылка ыытарын хайыыр эбит. Посылка табаарыстарыгар, доҕотторугар туох посылка ыытаарылар, били хулуспалыырдар уолаттарга ыытаарылар основном оннук. Саха сиринээҕи Мы вместе штаб түөрт хайысханан үлэлиир. Дьоҕус хомуурга ыҥырыллыбыт дьон дьиэ кэргэнигэр, байыаннай хомуурга барбыт дьоҥҥо бэйэлэригэр көмө уонна психологическай итиэннэ юридическай көмөлөрү оҥоруу буолар. Линия үлэлиир. Онно оттон бу быстах хомуурга барбыт дьоннор дьиэ кэргэттэрэ эрийэн кэлэннэр бэйэлэрин хайаакыларын хааллараллар. Биһиги бу горячай линиябыт сарсыарда тоҕустан киэһэ алта чааска үлэлиир. Эбиэтэ тохтобула суох. Бэйдиэнниктэн бээтинсэҕэ дылы. Онно оттон эрийэн кэлэннэр бэйэлэрин хайаакыларын хааллараллар. Сүрүн вопростортон дьиэҕэ уокка көмө буолар үксэ. Онон бу эми тому аһы аҕалан биэрээһиҥҥэ көмөнү хайыыллар. Күҥҥэ оттон бу линиябытыгар араас вопростаах вопростаах эрийэллэр. Оннуттан биһиги бу оператордарбыт тутатынаттан эппиэт биэрэллэр, онно көмөлөһөллөр. Сүгэ кыайбатаҕын сүбэ кыайар дииллэринии, биир өйүнэн санаанан салайтаран Саха сиринээҕи Мы вместе штаб үлэтэ тигинэччи бара турар. Уопсайынан манна бу добровольческай штабка национальнай библиотекаттан 15 киһи уопсай үлэлии сылдьар, посменно солбулса-солбулса кэлэн үлэлиибит. Онно уопсайынан манна республикаттан көмө бөҕөтө кэлэр. Ону күн ахсын маннык дьаһыктарга суол суолунан арааран, саас сааһынан бартын сааһылаан уган иһэбит. Онно күн аайы туох кэлэр, запрос кэлэр. 100 штука, хас эрэ штуканы срочно хомуйан ыытыахха наада диэн, оннук бартын сааһылаан. Бастакы үлэлээбит көмөбүтүгэр Уссурийскайга ыыталаабыппыт. Ону ол массыына тиийбитин көрөммүт үөрбүппүт. Бары биир өлүүгэ сылдьар дьон буоллахпыт. Санааҕа ылларыы, долгуйуу ханна барыай, биллэн турар баар буоллаҕа. Киһи киһиэхэ сылаас сыһыана, көмөтө, тыынар салгын курдук наада кэмэ турар. Кол киин дьон долгуйар наадыйар бары ыйытыктарыгар ис сүрэҕиттэн хоруйдаан, санааларын көнньүөрдэр, уоскутар. Ото биһиги опыта хоһуннар буоллахпыт. Хаҥа бу кэлэммит хайату хороҕун киһи уоскутар иэнтэ. Уоскутар хороҕун хайыхан оттон төһө даҕаны хайаабытын иһэн уоскутаан онно принимайдыгын эрэ була. 122 кол киин алтыс линиятыгар эрийэн волонтердар көмөлөрүгэр туһуламмыт сайаапка хаалларыахха сөп. Сайаапканы ылыы сарсыарда 9-тан киэһэ 6-га диэри эбиэтэ суох үлэлиир. Киин иһитиннэрбитинэн дьоҕус байыаннай хомуур саҕаланыаҕыттан 304 сайаапка звонок нөҥүө киирбит. Маны тэҥэ 122 нүөмэр алтыс линиятын иккис сыыппарата уйулҕа уоскулаҥар туһуламмыт психологическай көмөнү оҥорууга туһуланан үлэлиир. Дая Барашкова, Андрей Лазарев, Григорий Хлопков, Саҥа күн, Дьокуускай. Бириделэхпитигэр Дая Барашковаҕа махтал буоллун, бу курдук 122 нүөмэрдээх бу дьоҕус мобилизацияҕа тиксибит дьон Кол киинигэр эһиги олус интэриэһинэй сюжеты көрөн аһардыгыт. Оттон билигин ийэҕэ, аҕаҕа уонна эбээҕэ, эһээҕэ тэттик сүбэлэри истиэххэ. Үтүө хассарданан биһи бүгүн Карачан көмөлөһөөччүгүн кытары Айлананы кытта хайдах ш онна ж дорҕоон туруорарбытын көрдөрүөхпүт. Биһи бу дорҕооннору хаҥарарбытыгар тылбыт төбөтө үөһээ тахсар тииспиккэннитигэр. Ону буоллаҕына оҕолор кэннэр оннук кэлэн тахсыбакка хаалан кинилэр с з диэн хаҥарыахтарын сөп. Тылларын төбөтө аллараа түһэн хаалар. Дьиэҕитигэр маннык шпатель ылан туттуоххутун сөп, эбэтэр ложка да эмиэ туттуохха сөп. Ш дорҕоону хаҥарарбытыгар биһи тылбыт төбөтө үөһээ тахсар. Бу манан бар буолар. Тылбытын үөһээ көтөҕөбүт. Ш. Молодец, манна иннитиэраҕал кыратык. Тылбыт төбөтө биһиэнэ маннык эмис буолуохтаах, хиннигес буотах. Ш. Молодец. Ш. Аха, бу шпателинэн тылбыт аннын тутан биэрэбит, тылбыт аллараа түспэтин гына. Оҕо итинник палочка көмөтүнэн саҥарар буолбутун кэнниттэн биһи палочкабытын ылан сүһүөхтэри хаҥардабыт. Ша. Шо. Шу. Ша. Шо. Шу. Онно ити курдук ж дорҕооммут эмиэ жны хаҥарарбытыгар биһиэми тылбытын үөһэ көтө ж. Ж. Молодец, ж. Өссө ж күскэ. Күскэ. Ж. Биһи жны хаҥарарбытыгар бу манна көмөбүт вибрациялыыр. Шыттан бу уратыта буолар. Ж. Ж. Жны хаҥара үөрэммитин кэннэ сүһүөхтэри хатылыыбыт. Жа. Жа. Күскэ. Жо. Жу. Жа. Жа. Күскэ. Күскэ, күскэ. Жа. Жа. Жу. Жы. Итинник киһи бэҕэ дьиэҕитигэр боруобалаан көрүөххүтүн сөп. Дьэкэдьик ж, жа иҥинтен маннык элбэх эрчиллиилэр бааллар. Инни курдук бу оҕолор эрэ буолбакка улахан дьоннор эмиэ күннэтэ маннык дьарыктаннахпытына кыдьык тылбыт быдан имигэс буолар. Онон дьэ кытаатаммыт бэйэбит сайдыыбыт туһугар, уонна оҕолорбут сайдыытын туһугар күүскэ үлэлэһиэххэ. Ото баһастарда биһиэхэ ыалдьыттардаах олоробут. Ол курдук СССР уонна РСФСР, РСФСР Саха СССР үтүөлээх тренерэ Дмитрий Петрович Коркин аатынан көҥүл тустууга бу ый хүрбэ хэттэ 30 чыһылаларыгар 13 төгүлүн турнир буолаары турар. Биһиэхэ анаабытыгар эмиэ быһа эфиргэ көрдөрүөхпүт. Маныаха биһи ыалдьыттардаахпыт. Бу турнир туһунан сиһилии кэпсэтиэхпит бүгүн. Ол курдук Михаил Дмитриевич Пахомов Саха Республикатын сүүмэрдэммит хамаандаларын бэлэмниир республикатааҕы спорт киинин дириэктэрэ үтүө сырдандан. Александр Савельевич Оконешников көҥүл тустууга Саха сирин сүүмэрдэммит хамаандатын сүрүн тренерэ үтүө сырданан. Дьэ бу турнир 13 төгүлүн буолар диэтибитти быйыл. Оннуга. Туох уратылааҕый уонна хас күрэхтэһээччи кэлэрэ күүтүллэрий, ханнык куораттан кэлэллэрий? Уратыта диэн бу 2 сыл пандемия хэбэстэн буолбата биһиги күрэхтэһэбит. Онтон бу неделяҕа бу пятница, суббота биһиги улуу тренербит саханы аан дойдуга аатырпыт киһибит турнира буолар. Ол курдук былаана бүгүн күннээххэ 11 дойду кыттабыт диэн бигэргэттилэр. Курдугуттан аттаталкына буллаана Армения, Казахстан, Куба уже кэллэ бэһэ көтөн, Киргизия бүгүн көтөн кэллэ. Тоқ Монголия, Азербайджан, Польша, онна билигин биһи Македония, онна билигин Индия, онна Иран визаларын кэтэһэ дьабыт. Бүгүн билиэттэх, бүгүн визалары табылдаана кинилэр биһиэхэ кэлиэттээхтэр көтөн. Состав олох күүстээх күүтүллэр. Составы бүгүн почетный ыдьыттаргыттааҕан биһиэхэ төрт олимпийскай чемпион кэлэрэ күүтүллэр. Ол курдук биһиги тренер консультаммыт 5 төгүллээх чемпион мира, олимпийский чемпион Хаджимурат Гацалов, олимпийский чемпион Азербайджантан Шарип Шарипов диэн кэлэр. Онуттан биһиги бэккэ диэн билэр тустукпут олимпийский чемпион Джамал Атурсултанов кэлэр. Онна Павел Павлович Пенигин пар була биһи бэбит Кен туттар киһи. Кен туттар киһи бар булар булайды. Онон онно икки олимпийский призер кубинец Ирина Сагалас диэн, онно Артур Найфонов диэн. Онно кыттааччы быһыытынан олимпийский чемпион Заурбек Сидаков диэн эмиэ кэлэн кыттыаҕа 74 килоҕа. Онтон атын тустууктар эттэххинэ атын яһанарга холобур аан дойду чемпионнара бааллар. Дагестантан Абазгаджи Магомедов диэн кэлэр, Загир Шахиев диэн кэлэр. Состав олох күүстээх. Онно эдэр спортсменнар Шамиль Мамедов быйылгы Спартакиада сильнейших чемпиона кэлэр. Аан дойду быйылгы призердер Арсалан Бударапов бар. Онно Осман Нурмагомедов диэн Азербайджантан кэлэр быйылгы аан дойду чемпионатын призердері. Онтон Евгений Жирбаев былыргын эмиэ аан дойдуга миэстэспитэ биһиги Ариан Түтүрүммүт бар. Толық состав үрдээх күүстээх. Онтон тустууну таптааччылар, спорту таптааччылар бу пятница, суббота кэлэҥҥит үчүгэй баҕайытык күрэхтэһиини көрөр күтүөр диэн ыҥырабыт. Дьэ олус элбэх киһи күүтэ сылдьар буолуохтаах, уонна бу аан дойду таһымнаах, аата аан дойду таһымнаах буллаҕа олус элбэх судаарыстыбалартан кэлээри сылдьаллара олус киһини үөрдэр, уонна кырдьык бу улуу тренербит Дмитрий Коркин аата өссө даҕаны үйэлэргэ ааттана туруо диэн ис сүрэхтэнэр эбит. Онтон биһиги Сахабыт сирин Арассыыйа сборная төһө бэлэмнээҕий? Сахабыт сирин командата бу тиһигин быспакка бэлэмнэнэ сылдьар. Россия чемпионатын кэнниттэн тохтолоох уоттар араас күрэхтэһиилэргэ туһуннулар. Россия спартакиадатыгар, Медведь турнирыгар, эдэрдэргэ Россия первенствотыгар туһуннулар. Оннуттан бааспыт неделя Крылов турнирыгар контрольный схваткаларын оҥорбуттара. Оннуттан билигин бу Роман Дмитриев турнирыгар бу Тыва, Бурятия, Иркутскай, Красноярскай командаларын кытта тэҥҥэ бу бэлэммитин бара сылдьабыт. Бу неделя уоттар ыйааһын түһэриэхтэрэ, бэйэлэрин коронный приемнарын чочуйан биэриэхтэрэ. Оннуттан бу пятница, суббота тахха тустуохтара. Лидердэрбититтэн Виктор Рассадин тустубат. Кини Россия чемпионатын кэнниттэн тобугар эчэйиилэн билигин хаҥа көбүргэ дьарыгын хаҕалаата. Ол иһин кини тустубат, оннааҕылар бары тустуохтара. Стас Ибанобоев тустар эмиэ бу пятница уотаат кэлэн көрөөрүн, уоттарга тустууларын, онно болельщиктартан эһигитин оҕоҕуту күрэхтэһиин биир буолбат. Ол иһин барыгытын ыҥырабыт, күүтэбит. Ото быйылгы турнирга саҥа үрүҥ алтан мэтээли кыайыылаахтар сүрэхтэригэр илинээри сылдьаллар дии. Бу мэтээл идеята хайдах кэлбитэ уонна Бу туһунан кэпсиэххит да. Мэтээл туһунан. Мэтээл бит 242 грамм ыйааһыннаах диэбиттэрэ дии. Диаметра 9 сантиметр, кэтитэ улаана 7 миллиметр бити. Медали биһиги былырыын биһити уйдарбыт 45 сылыгар ити Монреальга Олимпиада 45 сылын юбилейдаапы былырыын. Ол онно диэммитеттен биһи медали токуйдааппыт, бэйэбит бысыас үлэһиттэр битин кытта бэйэбит олороммут. Аны бэһэт Дмитрий Петрович Коркин баабыттаах, онно үс чулуу буолтара тигилдириэххэ диэммит, баар буолтаахтар диэммит ити токуйдаан оҥорбуппут. Билигин ити 45 сыллаах кыайыыга аналлаах медаль буолла дии. Ол иһин оттон үчүгэй баатык табылынна дьон бары. Главное оттон Павел Павлович уонна Александр Николаевич Иванов хайаатылар, сөбүлээтилэр ити медали. Ото дии бу медаллэртэн ураты өссө бу тэрийээччилэр өссө саҥа сувенир оҥорбут эбиккитчи бу үрүҥ көмүстэн борцовка. Үрүҥ көмүстэн 505 граммнаах үрүҥ көмүс борцовка. Ити буллаана биһиги тустууну таптааччыларбыт оҥортодулар. Бэлэрэ. Бэлэрэ оҥоттороннор биһиги бу Саха сирин ылдьааччылара, болельщиктара ааттарыттан турнир үшүй тустуугар биэрэппит дииллэр. Ол иһин буллаанатын лучший борец нууччалыы эттэххинэ турнира инник 505 граммнаах онуттан алара түтэ чарайы таас таах борсоккуну дьуорыга. Желательно хаалара үчүгэй буолуо биһи уоттабыт. Онук буоллаа дии. Сәп, оттон бу астарда кыдьык бу турнир туһунан кэлэҥҥит сиһилии кэпсээбиккитигэр сырдаппыккытыгар эһиэхэ махтанабыт, күҥҥүт ситиһиилээх буоларыгар баҕарабыт. Ото күндү көрөөччүлэр, эһиги бу сүрбэ хэттэ, сүрбэ аҕыс 30 күннэригэр Өрөгөй спорт комплегар тиийэҥҥит көҥүл тустууну көрүөххүтүн сөп. Ону тэҥэ биһиги ханаалбытыгар эмиэ тустуу хаамыытын быһа эфиргэ көрдөрүөхпүт. Онон оттон биһини кытта бииргэ буолаарын. Оннук. Күммүт үөрүүнэн көтүүнэн саҕаланар, онтон биһиги номнуо кырыы кыһыммытыгар бэлэммит. Ол курдук номнуо унтууларбытын кэттибит. Биһиги, аха, биһиги бүгүн осколонун Сардана фабрика маҕаһыыныттан бу курдук унтуулары кэтэн турабыт. Олус үчүгэй кэрэ көстүүлээх, сып-сылаас, сып-сымнаҕас. Бу Сардана фабрика бэйһэнтэн тахса сыл устата биһиги сахабыт сирин олохтоохторун үрдүк хаачыстыбалаах, удамыр сыаналаах атах таҥастарынан, онтон күннээҕи кэтэр таҥастарбытынан хааччыйа олорор. Бу маннык сымнаҕас унтуулары, аха, Дьокуускай куоракка Киров аатынан уулусса сэттис нүөмэригэр тиийэн атылаһыаххытын сөп. Бэйэҕитин харыстаныҥ, дьаманнык кырыа кыһыннаах тымныы кыраай дойдутугар биохон кыраадыска маннык курдук умтууларга дьэ кырдьык киһи атаҕа тоҥмот диэн хаачыстыбаны мэктиэлииллэр. Оннук. Дьэ уонна биһиги бу хассыардааҥы программаны, бүгүҥҥү күннээҕи программаны кыратык сырдатыахпыт. 10 чааһы 15 мүнүүтэҕэ саха сатаабата суох биэриигэ эргэ мебели саҥардыахтара, дьоҕурдаах дьону кытта көрсүөхтэрэ. Саха сатаабата суох кинигэни эмиэ атылаһыҥ диэн сүбэлиибит. Алтынньы онус күнүттэн сэтинньи иккис күнүгэр диэри атыласпыт дьоҥҥо акция биллэрэллэр. Ол курдук Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания тээһин 112 кабинетытын атыласпыт ааҕааччы бэлэх сүүйэр кыахтаах. Сүрүн бириис иистэнэр массыына уонна дьиэҕэ уокканаллаах мал-сал араас маҕаһыыннартан сертификаттар буолуохтара. Саха сатаабата суох кинигэтин ылыҥ уонна саха сатаабата суох биэриини көрүҥ диэн ыҥырабыт. Манна билсэр нүөмэр баар 8914 270 5 73. Оннук. Ону тэҥэ то биһиги бүгүҥҥү биэриибитин эмиэ кыратык сырдата түһүөххэ диэс колон. Аха. Билигин булланы биһиги ыалдьыттары кытта көрсүөхпүт. Ол курдук бу Мэҥэ Хаҥаласка бу хайын Мэҥэ Хаҥалас Төҥүрүтүгэр бу хайын оҕо ускуустубатын оскуолата хомойуох иһин олус хомолтолоохтук уокка былдьаммыта. Бу манна норуот күүһүнэн үп-харчы хомуйар сыаллаах аһымал концерт кэрэ ситимэ диэн концерт буолаары турар. Бу туһунан кэпсэтиэхпит. Аха. Күн кыыһа Күннэй диэн ааттаах олус үчүгэй киинэ таххаары турар туох баар кинотеатрдарга бу Сахабыт Республикатыгар ол туһунан биһиги бүгүн кэпсэтиэхпит. Итиэннэ Олоҥхо баатыл түмүктэннэ, дьабы хубуотаҕа ситиһиилээхтик түмүктэннэ. Бүгүн биһиги бу кыайыылаахтары кытта көрсүөхпүт. Аха, онон отто биһитини кытта бииргэ буолаарын диэммит этэбит. Оннук. Күндү көрөөччүлэр, сойбот сонун доҕордо хасыардааҥы биэриибитигэр сахабыт сирин сүрүн сонуннарын сэргии көрүөххэ. Үтүө сарсыарданан, сонуну көрөҕүт. 2025 сылга диэри Арктика 52 уонна ыраах сытар 34 нэһилиэнньэлээх пууҥҥа оптоволокно сибээһэ холбонуоҕа. Манна барытыгар 72 тыһыынчаттан тахса киһи олорор. Оптическай волоконнай линия түргэн интернетинэн, сотовай сибээһинэн хааччыйыаҕа. Электроннай өҥөнү оҥоруу биллэ тупсуоҕа, телемедицина, интернет, атыы, онлайн банк, ыраахтан үөрэх сайдарыгар кыах биэриэ. Биллэн турар, интернет өҥө төлөбүрэ биллэ чэпчиэҕэ. Оптоволокно уопсай уһуна 7 тыһыынча километргэ тэҥнэһиэҕэ, тутуу үс түһүмэҕинэн барыаҕа. Бастакы түһүмэх бу ахсынньы ыйтан саҕаланыа, санаттахха, 2020 сыллаахха оптическай волоконнай линияҕа бастакы арктическай оройуон Өлөөн улууһа холбоммута. Бу сыл бүтүүтэ Анаабыр оройуонугар магистраль тардыллыаҕа. Дьааҥы куоратыгар халаан содулун туоратыыга үлэлээбит тутар этэрээт байыастарын наҕараадалаатылар. Үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ ыччат миниистирэ Петр Шамаев үгүс ыал кыстыкка бэлэм киирэригэр уолаттар күүс-көмө буоллулар диэн эттэ. Итиэннэ махталын тиэртэ. Дьааҥы улууһугар ый устата устудьуон үс тутар этэрээт үлэлээбитэ. Кинилэр ууга барбыт дьиэ муостатын салгылатартан саҕалаан күрүө хаһаа тутуутугар, бэл дьиэ сүөһүтүн кытта көрдөөн көмөлөстүлэр. 70-ча заявка оҥорбуппут. Ол аата 5960 дьиэ хайаабыппыт. Көтүрбүппүт муостатын буорун таһаарбыппыт, онно туох специальный заказтар диэн баран, холобур, уу кэлбитин кэннэ улахан мастар иэн ыһыллан хаалбыт этилэр. Ону хомуйбуппут, бара ынахтары көрдөөбүппүт. Онуттан биһитине үчүгэй баҕайытык ыҥыраннар, умнубаккалар эрэ туох благодарственное письмо, үчүгэйдик наградалаабыттарыттан наһаа үчүгэйдик көрдүм. Дьокуускайга уйулҕа үөрэхтээхтэр үһүс республикатааҕы форумнара буолла. Манна олох араас түгэнигэр сүбэ-ама биэрэр, медицина эйгэтигэр ыксаллаах быһыыга-майгыга үлэлиир, чөлүгэр түһэрэр идэлээх психологтар кытыннылар. Форумҥа специалистар сүрүннээн билиҥҥи балаһыанньаҕа сөп түбэһэр үлэ хаамыытын ырытыстылар. Быстах хомуурга хапсыбыттары уонна кинилэр чугас дьоннорун кытта ыкса үлэни күүһүрдэргэ дьүүллэстилэр. Итиэннэ улуустарга психологическай өйөбүл тиһигин сайыннарыы, сокуоннай саастарын ситэ илик оҕолору кытта үлэ туһунан эмиэ кэпсэттилэр. Бу частичная мобилизация саҕаламмытын кэнниттэн ити туохпут уларыйан хаалла, хайысхабыт. Ол срочно уларытаммыт билигин именно бу маннык ситуация тахсыбытыгар бу биһиги төһө бэлэммитий уонна туох үлэ барарый диэн иккэрдибитигэр онно улуустарта деген сүрбэ филиалларбыт кэлэн олороллор. Эр дьоннорбут, уолаттарбыт, кинилэр төрөппүттэрэ. Элбэх вопрос аны була бу килер кэргэттерин кытта үлэлэһии, оҕолорун кытта меситигэр үлэлэһии, тоҕо диэтэххэ оҕолор эмэ семья барыта стресстэр буолла. Инник ыарахан түбэспит дьоннорго бу ханнык ньымалары туттабыт диэбит курдук оннук именно профессионально методическай өттүнэн вопрос тахсар. Киин куоракка Ленин проспегын хапытаалынай өрөмүөнэ бүтэһик биэтэккэ таҕыста. Ол курдук манна хас да дьапталҕанан асфалы куттулар, техника тохтуур сирин саҥардан биэрдилэр. Дьон хаамарыгар табыгастаах буоллун диэн тротуар тэлгэннэ, велосипедка анал суол баар буолла. Итиэннэ ардах уута түһэригэр анал ханаабаны хастылар. Билиҥҥи туругунан уот-күөс үлэтэ хаалла, итиэннэ быстах-остох өттүн ситэрэн биэриэхтэрэ. Бэдэрээтчит сэтинньи ыйга киин хамыыһыйаҕа туттарыахтаах. Санатан эттэххэ, саҥардыы үлэтин «Куттала суох уонна хаачыстыбалаах айан суола» диэн национальнай проект чэрчитинэн ыыттылар. Практически мы начали работать в прошлом году в ноябре, и сейчас мы вот этот участок, мы, как я уже сказал, во второй декаде ноября мы его планируем уже открыть. Возможно, раньше, тут в зависимости от того, как у нас будет готовность светофорных объектов развешенных. Они сейчас уже все приобретены, они все в Якутске находятся. То есть посмотрим, сколько займет их монтаж. Ситиһиилээх күнү баҕарабын, көрсүөххэ диэри. Биир идэлээхтэрбитигэр махтал буолуохтун, онтон бу сайын Мэҥэ Хаҥалас улууһугар Марин этэн ааспыт курдук Төҥүлү оҕо искусствотын оскуолата хомойуох иһин уокка былдьанан дьону-сэргэни аймаата. Маныаха бу күннэргэ норуот бэйэтин күүһүнэн киин куоракка үп-харчы хомуйар сыаллаах аһымал кэнсиэрт оҥороору сылдьаллар. Ол туһунан бүгүн кэпсэтиэхпит, биһиэхэ ыалдьыттаах олоробут урбаанньыт, экономика билимин кандидата Варвара Модестовна Баишева. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Дьэ, бу концерт тэрийээри сылдьаҕыт, бу чэппиэргэ буолуохтаах концерткит. Бу туһунан сиһилии кэпсэтиэххэ. Бу Төҥүлүтээҕи оҕо искусство оскуолата 1975 сыллаахтан үлэлиир. Үрдэ улахан историялаах, наһаа баай кылааттаах оскуола буолар. Онно кыдьы хомойох иһин бу быйыл 5 1 күнүгэр соһуччу баайытык баһаарга былдьанан хааллаҕа дии. Оскуолаттан тугу даҕаны кыайан быһаабатылар. Туох баар инструменнарбыт, туох баар оҕолор үөрэнэр парталара, остуоллара, бу оскуола остуоруйатын кэрэһилэрэ тыс да барыта уокка былдьанан хааллылар. Онтон бу бэйэбит Мэҥэ Хаҥалас улууһун бэйэтин кыаҕынан билигин временно дьиэ булан, онно капитальный ремонт оҥоһулла сылдьар. Онно бу ремонт бүттэҕинэ, бу дьиэ үлэҕэ киирэн оҕо оскуолата ситигин быспакка аата үлэлиирэ биһиэхэ бу нэһилиэк дьоно үрдэ улахан наадалаах буолар буоллаҕа дии. Ону таһынан музыкальнай оскуолалары культура министерствота иилээн саҕалаан илдьэ сылдьар. Ону 2023 сыллаахха диэн үбүлээһиҥҥэ киллэрбиттэрэ. Баччатыгар булааны били саҥа инструменнар онон ылыллыахтаахтар. Мин бэйэм булааны бу оскуоланы бүтэрбитим. 1983 сылтан 90 сылгалы фортепиано хайысхатынан үөрэммитим. Онна уопсайынан музыкальнай оскуола биһи үөрэнэрбит сааны үрдээх элбэх үөрэххэ киирэр этэ. Онно ол гынан баран уһун киэҥ үөрэх буолла. Бу дьиҥнээх бэйэтэ специальность биэрэр дипломнаах үөрэх буолар. Инньэ гынан алта хэттэл быһылы тулуйан үөрэнэр оҕо ахсаана хоччо элбэҕэ суох буолааччы. Ол гынан баран бу оскуолаҕа киирэн таххыбыт даҕаны оҕо балтараа икки да сыл үөрэммит оҕо кини музыкальнай грамотаны бу уопсайынан кэрэ эйгэтигэр кыттыһан ырыа-тойук эйгэтин булан кэнники сайдарыгар үрдээх улахан төһүү күүс буолар. Онна мин көрөрбүнэн холобура музыканан дьарыктанар оҕо математикаҕа үчүгэй буолар. Мен холобура бэйэм идэбинэн экономиспин. Онно бу математиканан үһүлүһэн дьарыктаммытым диэн биир сүрүн төрүөтэ бу музыкальнай оскуолаҕа үөрэммитим буолар. Тоҕо этэрген бу үөрүйэх үөрэҕэ буоллаҕа дии. Билии буолбатах. Инньэ гынан күн аайы дьарыктанаҕын, күн аайы били иккилиигинэн согласованнар, согласованно үлэлииргэр онно оҕо мэйиитэ күүскэ хайдар. Инньэ гынан хайаан даҕаны бу творческай эрэ хайысхаҕа барар киһи үөрэҕэ диэн буолбатах. Хас биирдии киһи, хас биирдии саха бу маннык кэрэ эйгэҕэ кыттыһар үрдээх наадалаах. Мээнэҕэ буолбатах бу биһиги республикабыт бастакы президена Михаил Ефимович Николаев «Музыка для всех» диэн саҥа концепция оҥорон бу 2013 сылларга киллэрбитэ дибит да. Ол киллэрээһинэ сүрүн сыала-соругу диэн бу саха киһитэ сайдарыгар кини толору киһи быһыытынан духовный иитиитигэр бу «Музыка для всех» диэн концепция хас биирдии киһи музыкаҕа сыһыаннаах буолара үрдээх наадалаах диэн. Онтон бу оскуолабытын били үлэтигэр киллэрэрбитигэр онно үрдээх элбэх оҕолор үөрэнэр кылаастара, учууталларга үлэлиир ноутбуктара, компьютердара туох даҕаны суох буоллаа дии билигин. Бу сайыҥҥаттан киирбит аһымал көмө быһыытынан оскуола аҕыйах инструмент атыласпыта. Онно билигин даҕаны үп-харчы үрдээх элбэх наада. Билигин тоҕо этэн холобура биир баян 76 тыһыынча сыанатынан дии. Бу баһаар түмүгүнэн хоромньу били балансовай сыанатынан 4 миллион 300 диэн ааҕаллар. Оттон ол гынан баран рыночный хатантын хибилиҥҥэ кэмҥэ хыаны ыары турдаҕынаттан бэҕэ төйдүргүп буола дибит да холобура биир фортепианоны тылһарга сүүстэн тахха тыһыынча наада буолар. Инньэ гынан үрдээх били финансово емкай тэрээһин буолар. Ол гынан баран биһи бэйэбит санаабытынан оттон син биир биһиги бу музыкальнай оскуолабыт үлэлиэ диэн эрэх турах хананабыт. Билигин бу оскуола хас да хайысхалаах. Бу фортепиано, баян, домра, духовые инструменты, үҥкүү бар, уруһуй бар, бу киэҥ хайысха. Онон бу неделяҕа чэппиэргэ, балтынньы хүрбэһитте күнүгэр дии, биһиги бу Сахабыт сирин биир саамай культуратын киинигэр, Сахабыт тыйаатырыгар киэһэ алта чаастан аһымал кэнсиэр буолар. Онно бу хайаан да мэҥэлэр эрэ диэн буолбакка, хоту соҕуруу диэн арахсыбакка, илин арҕаа диэн тыырсыбакка, тыыс да бары кэлэҥҥит бу кэнсиэргэ кыттыыны ылыҥ диэн мин ыҥырабын. Кэнсиэрбит сыаната наһаа демократичный, бэйэм даҕаны көрөн соһуйбутум. Билигин холобура кэнсиэргэ сылдьарга 2000 тоҕох киһи кыайан билиэт ылбат кэмэ дьыбыт. Онтон бу аһымал кэнсиэр буолана 5 мөһөх сыаната. Онно кыттар артыыстара бу биһиги Сахабыт сиригэр үлэлии-хамсыы сылдьар мэҥэттэн төрүттээх үгүс артыыстар, үгүс сулустар кэлэннэр кытталлар. Онно холобура бу бэйэбит Төҥүлүттэн Юрий Баишев, Лэкиэс, Мэҥэттэн ылан көрдөххө Виталий Очиров, Сахаайа, Альбина Борисова сүрдээх элбэх. киһи кэлэн кыттар. Хэбанан хүрдээн трехине консерв буолуға, билен турар биһи кыталык ансамбл бу кирен кыттыга, онна биһиги улуспут, мен қаңала сулуха бу тәрәһине көҕүлээн, иилээн, саҕалаан, үчүөйдүк ыытыаҕа диэн эрэнэбит. Бу концертка оттон оскуола выпускниктара ме кытталлары болуо же, онна чалхай выпускниктар тустарынан кими билетен этиңет? Оттон биһи кэмитер үөрүнэ хажыбыттартан холобура биһиги биллер артыспыт Юрий Баишев болар. Кини бу оскуола кэнниттэн бастаан манна музыкальный училищеға, онтон Екатеринбурга баран консерваторияға үйренен опера ырыһыта буолан сүрдээх киэн хайысхалаах үлэлээх хамнастаах киһи буолар. Саха Республикатын народный артыга. Да, кини Саха Республикатын народный артыга. Сөп. Оны бу концерттен таһынан өссө дьоннор дьон бэйэтэ баҕар көмөлөһүөн баҕарара буолуо дии үбүнэн харчынан хайдах ханна көмөлөһөр? Онно буллаҕына биһиги билигин үп харчы өртүн Мэҥэ Хаҥаласка Манчаары фондалаахпыт. Бартын онно хомуйаллар онно бу сайын онно сүүстэн таха тыһынча кирбитинэн онно ол били инструменигин тылһааныр бардаға дебит да. Онтон билигин эмиэ биһи ыҥырыы сурук бэлэмнээтибит, онно Манчаары фондатын реквизитигэр расчетная счетка тэрилтэлэр, урбаанньыттар, биирдиилээн дьоннор онно төһө ким төһө кыайарынан ким ким төһө баҕалааҕынан онно үбү хаччыны онно мунньуохха сөп. Онно бу кэнсиэр кэмигэр биһиги бэйэбит эмиэ онно счетнай хамыыһыйа тэрийэммит, биирдилээн дьоннор кэлбит аҕалбыт инструменнара да буолуон сөп, сертификаттар буолуохтарын сөп, уу хаччынан да буолуон сөп. Онно аҕалан регистрациялатан онно ааттаан суоллаан онтон тиэхпит буоллаадыбыт да кэнсиэр кэмигэр бу баччалаах киирбит үп хаччы. Онно биһиги бэйэбит били көрүүбүтүнэн холобура оҕолор үөрэнэр кылаастарын, учууталлар малларын-салларын уурар ыскааптара, столлара, компьютердара барыта киирэр үбэ хаччыта буолуоҕа диэммит. Сөп, ити курдук аһымал кэнсиэркэ саха дьонун сэргэтин ыҥырдахпыт буолуохтун уонна ким тугунан көмөлөһөр кыахтаах харчынан буолун, бу инструменынан буолун эмиэ бэйэҕэ кылааккытын киллэриэххитин сөп. Түҥүлү оҕус куспатын оскуолата өссө даҕаны инникитин элбэх оҕолору үөрэтин такайан таһаарыы диэн эрэнэбит. Махтал буоллун бүгүн хасырдыыл дьытаабыккытыгар. Онтон салгыы биһиги сюжет көрөбүт. Ол курдук бэрдьигэстээххэ ини бии Семен уонна Софрон Даниловтар ааттарынан духовнас киинигэр Валерий Дьячковскай аатыгар сүрдээх үчүгэй быыстапка турда. Ол туһунан сиһилии көрүөххэ. Выставкаҕа кэлбит эрэ биир бастакынна. Олоҥхо дьоруойдара серия оҥоһуктарыгар болҕомтото тардыллар. Олоҥхоһут истээччилээх, оччотугар эрэ олоҥхо олоҥхо буолар. Онтон Валерий Дьячковскай илиититтэн тахсыбыт персонажтар олоҥхону тилиннэрэн, дьоҥҥо өссө чугаһатар курдуктар. Бу үрүмэччи маҕан аттаах үрүн уола. О, ити ат. Аа, кини хылгыта бу. Бу кини туйаарма куонун кэргэнэ. Ол кинилэр убайдара Мүлдьүн бөҕө диэн. Валерий Моисеевич материалларын айылҕа сылдьан, удьурхайы, мутугу, силиһи, хатырыгы, хатыҥы, тиити, талаҕы эргим-ургум тутан, туох оҥоһук тахсыаҕын саба быраҕан көрөр. Уонна дьиэтигэр илдьэл кыһан, аалан, уотунан сиэтэн, ситэрэн-хоторон, айамньы оҥорон таһаарар. Улууспутугар ыытыллыбыт Манчаары оонньууларыгар анаабыт экспонаттара хайдах курдук күүстээх, уохтаах спортсменнар образтарын арыйалларый. Онтон быйыл ийэ сыла биллэриллэн, онно сыһыаннаах экспонаты эмиэ чочуйбут. Аҕыйах хонуктаата бу үлэбин бу бүтэрдим. Ийэ сылыгар анааммын. Оттон туох олох туга диэн. Аҕыланыыта диэн. Уртан хаһан таһаардым. Том оннук үлэлэрим ол бааллар, онно ол ол мааманы бултааһын диэн бар. Уртан буната эмиэ уртан оҥоһуллар. Тобу иһин удьурхай курдук кытаанах материал. Бу бэс киэнэ. Хаһаргы гын үчүгэй уонна мээнэ дьаммат холобура кини хааһа эмиэ туох ин кытаанах мээнэ ойдо хайда хайдыбат. Валерий Васильевич, мен өйдүүбүнэн эн хааман иһэҥҥин маһы көрөн бараҥҥын хайдах маннык ириҥкиэн курдук бу маннык ойуу көстөр диэн сүр батык талан эбиккин дии. Оттон хаама көрүүтэ холобура оҥоһуктарын барыта оннук кэлэ бара көрө маннык тотон маннык эргитэбин анараа өттүттэн көрөр курдук көрөбүн. Тоҕунна иһин маарыннарын барбарын. Маннык сүр батык композицияны көрдөххө олох тутан хабан Чөчүйэн оҥорбут курдук үгүс дьоннор ханыыллар. Онутан Валерий Моисеевич миэхэ кэпсээн турар. Бу ойуурга киирдэххэ маннык бэйэтэ хайда эрэ сытарын киһи өйдөөн көрбөт эбит. Көрөрбүт курдук, Валерий Моисеевич уонна кини кэргэнэ Антонина Николаевна кэлбит көрөөччүлэргэ оҥоһуктар туһунан кэпсииллэрин ыалдьыттар сэҥээрэн истэллэр. Ырааттаҥҥа баһылар кутталаах этилэр, зато быдан кыраһыабай курдук көстөллөр. Ким эрэ наһаа үчүгэй маһынан оҕорбут. Материалын быдаты үчүгдүк көрөн, уҥуохтарын, тиистэрин, харахтарын, баттахтарын наһаа үчүгдүк оҕорбут Татьянабын. Валерий Моисеевич бу биһиэхэ иккис быыстапката буолар. Ол курдук маҥнайгы быыстапкатын кини 2017 сыллаахха туруорбута. Бу 5 сыл буолан баран номнуо оҥоһуктарын элбэтэн уонна буллаҕына хастаҕына бу тематическай экспонаттардаммыт. Онон опыта даҕаны эбиллибит, уопсанан буспут, хаппыт, норуот маастара буоларга бэлэм эбит. Онон биһиги Валерий Моисеевич эҕэрдэлиибит. Бу быыстапкатынан Үрдээҕин дьон бөҕөтө сырытта, ордук оҕо аймах сэҥээрэр эбит. Куораттан да кэлэн көрдүлэр. Аны хассын Мэҥэ Хаҥалас Чыамайыкытыттан эмиэ бу ыалдьыттары кэтэһэн олоробут. Инньэ гынан чэ бу быыстапка үрдээх эҥээрин ылла. Быыстапка оҥоһуктара ааспыты ахтар, билиҥҥини биһириир, инникини бөһүлүөктүүр курдуктар. Элбэх быыстапкаларга кыттыбыт кэмнэриттэн Антонина Николаевна бэрт интэриэһинэй түгэни ахтан ылла. Туох бэс уруттан арай хаһан бу оҕолоох мааманы кыһан таһаарбыта аан бастаан. Аан бастаан бу кини олох бу оҕотунаан эрэ олорор этэ маннык пуаллаах. Онтон арай маннык эргис урбус оҥорон баран бу арай манна киһи омооно таххан кэллэ. Сылдьан эрэнсэр. Онтон маннык эргим урбун көрөн баран арай Валерий ылан иэйэхсит бэйэ-бэйэтинэн олорор эбит диэн ылан бу иэйэхсити таһаара. Бу маны болана кэннии бу көрбүппүт бу кэннии бу мутуга эбит бу оҕас мутуга эбит. Ол онтон ол иэйэхсиппит таххан кэллэ. Бу манна быйыл бу хас да улууһу кэрийдибит. Бу олох бу хаамы хөбүлэнэр туох буола үлэ буола харытта. Эдэр ийэлэр олох кэлэннэр бээлэрэ киһитэ дэлигинэ маннык олох имэрийдэ имэрий буолаллар. Уонна били временный маамалаар оҕо кэтэһэ сылдьар чүөчэлэр. Ордук бу тортаата август ыйга бара сылдьыбыппыт Ньурбаҕа. Ол онно просто сөбүлээтилэр бу үлэни. Онон бу тобу эдэр ийэлэргэ, оҕолоох ийэлэргэ анаммыт үлэ. Киһи чуумпураан, оттомуран олорон көрдөҕүнэ, оҥоһуктар ис-иһиттэн кэпсииллэрэ элбээн, иҥэрэллэрэ дириҥээн иһэр курдук. Валерий Дьячковскай илиититтэн тахсыбыт оҥоһуктар саха дьонун сатабылын, ураты күүстэрин көрдөрөн, үйэлэргэ үөрдэ турдуннар диэн баҕарыллар. Хаҥа күҥҥэ анаан Бэрдигэстээхтэн Михаил Мандускай Михута, Иван Слепцов, Горнай. Бары сөбүлээн көрбүт Мин таптыыр спутнигым сериал дьэ түмүктэннэ. Бу алтынньы сүрбэ сэттэ күнүттэн Күн кыыһа Күннэй диэн киинэ буолан бу Саха сирин бары киинэ театрдарыгар, ону тэҥэ саалаларыгар тахсаары турар. Билиэттэр номнуо атыыга тахсыбыттара. Онон оттон бастакынан көрүөххүтүн сөп буолар. Сөп оттон биһиги бу сериал тула бүгүн эмиэ сарсыардабытыгар кэпсэтиэхпит. Бу тиэмэ туһунан үгүс элбэх биэрии кэпсэтии тахсыбыта. Биһиги эмиэ таарыйыахпыт, таарыйа, таарыйа, таарыйдахпыт наһатынар. Ол курдук биэриибитигэр биһи бүгүн олус күүтүүлээх, кэрэ киһи, суруналыыс, суруйааччы Дана Сарт ыалдьыттыыр. Үтүө сарсыарда. Үтүө сарсыардана. Бүгүн сарсыарда ыҥырыыбытын кэлбиккэ эрэйэх улахан махтал буоллун. Дьэ бу эн суруйбут айымньыларгынан саха телевидениетигэр олус элбэх сериал таҕыста уонна бу саҥа сериал эмиэ эн айымньыҥ буолар. Бу сериалы көрөн бараҥҥын туох дии санаатыҥ бу бэйэҥ айымньыгынан тахсыбыт сериалы? Сөп түбэһэр дии санаатым. Мин суруйбуппар тыынынан холобура ис ис тугу биэриэхпин мин баҕарбаппар сөп түбэһэр. Аха. Ото биһи ханаалбытыгар тахсар сериаллар барыта эн сценарийгынан суруллубуттар. Барыта буолбатах. Барыта буолбатах. Үксэ диэххэ. Үксэ. Үксэ хэп. Бу манна идеятын хантан ылаҕыный уонна этэллэр дии бу көрөөччүлэр. Холобура, Дана Сарт суруйуулара барыта биир хоҕус дииллэр сеп сценарий киинэтэ. Холобура, ыал көстөр, дьиэ кэргэн, онно буоллаҕына эр киһитэ хайаатар даҕаны бизнесмен, баай киһи буолар, онтон кэрэ аҥара кэргэнэ. Аха, били киниттэн болҕомто ылбакка эдэр уолаттары көрөр диэн. Сериалга барыта оннук сюжеттаах диэнэр этэллэр. Ини эн туох диэханыгыный? Олохтоннук булбата олата ситэри болҕомтолоохтук көрбөттөр эбит. Холобурун ыллахха сүлүһүннээх таптал олох атын ис хоһоонноох этэ. Олох диэн олох бар олох атын, хатаныы олох атын. Чити курдук. Онтон элбэх киһи бу ырытар ди, бу сериаллары көрөн да баран, эн айымньыларгын ааҕан да баран, бу кистэлэҥэ туохха хатарый, дьон болҕомтотун туох тардарый эн бу айымньыларгар уонна бу киинэ, сериал буолан тахсыытыгар эн бэйэҥ санааҕар? Ото билбэтим билигин холобура хорох сценаристар наһаа элбэх хамсаныыны этитэргэ дылы барыта экшн диэбиккэ дылы түргэн баҕайы түргэн тарҕан итинник уларыйын тэлэрийини сөбүлүүллэр буолуо. Мен холобура оту бу олоҕу олорбут киһи буоллаҕым дии. Уонна булаҕаны опыппынан даҕаны уонна хуруйааччы да буоларым быһыытынан ордук холобура бу киһи уйулҕатын хамсатар түгэннэри таарыйыахпын баҕарабын. Внутренний мир ис туругун, киһи тоҕо манныкка кэлбитин ону көрдөрүөхпүн баҕарабын. Маханныахпар итинниги хуруйар уустук тоҕо этэргин олоҕу билиэххэ наада уонна чувствительный буолуохха наада уопсайынан. Наһаа чараас уйулҕалаах киһитинникера тиэрэ бул диэханабын. Ону бу маннык айымньыны хуруйар төһө ыараханый, төһө уустугуй? Төһө уһуннук хуруйаҕын? Уустук, морально уустук. Уонна буллаана киһи эми хүрөҕалдьыр буолла. Манна уһун бу сериал сценарийын суруйарга де уһун тыыннаах киһи суруйар. 16 серияны быһа уппуһун уппуһун сыалай роман диэбиккэ дылы. Ону бэйэҕин холобурун эттэххэ туохха даҕаны аралдьыйбаккаан этэргэ дылы мин итини суруйар кэммэр күлүспүн, квартирам күлүүһүн форточканан быраан биһэбин диэхпин сөп. Мин миэхэ атын олох наана таһуохта сэйгии, тас наһаа элбэх кэпсэтии, псэтии, дьону кытта алтыһыы наада таһуох. Бэйэм холобура туспа расписаниеҕа киириэхпин наада. Олох тэтимигэр. Дьоруойдаргын бэйэҥ өйгүттэн таһаараҕын дуо эбэтэр бу олоххо баар дьоннорду? Өйбүттэн мин үксүн таһаарабын, ол гынан баран ханнык эрэ түгэннэр киһиэхэ биллэн турар сабыдыаллыыллар, онно бэйэтэ кэлэн иһэр. Опсына мин хас биирдии хуруйар киһи хуруйар ньымата араас буол. Миэнэ буоллаҕына хаҕалаан бардахпына бэйэтэ тиллэн барар курдук уонна били слой за слоем маннык барыта мунньуллан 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 барны уопсай хартыына буолар. Бэйэтэ тэтим диэбит курдук. Ити тэтимҥэ киириэххэ наада. Отол тэтимҥэ киирбэтэххинэ көннөрү механическай туох эрэ айымньы болон сөп болор. Оннук. Ис дууһа этитиитэ болар буллаҕа дьэ уонна бу тус бэйэҥ санааҕын уонна бу аан дойдуну дьону эргини хайдах көрөргүн бу айымньыларгар. Ото оннук курдук диэххэ сөп. Потон бу кэнники даҕаны эн сценарийдаргынан үгүс элбэх сериал суруллуо тахсыа дии. Ону бу билигин киинэ буолан тахсар дии. Күн кыһа күннэй диэн киинэ буолан тахсар. Ону кэнэҕэски даҕаны бу сериалларбыт киинэ буолан тахсыахтара дуо диэн үгүс көрөөччү интриһигир буолуохтаах. Буолуохтарын сөп баабылаadi. Бу бастакы хардыыбыт этэргэ дылы проба пера диэбит курдук. Онто чуолан бу киинэ хайдах буолан тахсыа дии саныыгыный? Мин итини этерим наһаа уустук. Тоҕо этэргин баҕар ити киинэҕэ мен холобура сериал сценариһын буочарайын биллэрэ буолуо дии саныыбын уонна була манна туох да диэбит иһин жанра эмиэ киһини хайда эрэ нууччалыйта диктуйдуур курдук тоҕо этэргин бу сериал финала диэбит курдук буоллаҕа дии ылбычча бэйэтэ маннык холобура самостоятельный айымньы буолбатах бу сериал түмүгэ нон оннук оттон дьиҥинэн итиннэ икки вариант бар этэ ити киинэҕэ ону кэккэ биричиинэлэринэн ити бүтэһик вариант бигэргэппиппит. Онон иккити оруйбутум мен. Ити киинэни. Икки араас араастар. Ылан көрдөх. Биирэ маннык, биирэ маннык. Ото бэйэҥ ханныгын ордорбуккунуй ордук? Миэхэ барыта үчүгэй. Барыта үчүгэй. Маннык да булуон сөп, маннык да булуон сөп. Оннук буолла дьайымньыч. Улахан уратылаахтар чоҕуна? Олоҕу улахан уратылаах. Дьэ элбэх киһи интириэргээбит буолуохтаах. Бастакы варианын хайдах маннык арыйан көрүөххэ сөбүй, хайдах билиэххэ сөбүй диэн элбэх киһи бэйэтигэр ыйытыы биэрбит буолуохтаах. Ол гынан режиссер этиитинэн бу иккис вариант ордук диэбитэ. Ол гынан баран хаддere читинде игер кирдекка хадда бите болла. Күндү көрөөччүлэрбит биһиги онньуулаахпыт бастакынан сөптөөх эппиэти ыыппыт көрөөччү бу маннык киинэҕэ билет сүүйүөҕэ. Ол курдук ыйытыыбыт. Ыйытыыбыт. Киинэ режиссера Елена Эвристова аан маҥнайгы сериала ханнык буоларый диэн. Аха, ким диэн ааттааҕый? Салгыы кылгас тохтобулга барабыт, ол кэнтэ көрсүөхпүт. Чэбдик ыраас салгыннаах үтүөкэн сарсыарданан көҥүт алгыстаах уонна харысхаллаах буоллун. Үлэ күнэ таһаарыылаах буоллун, саха көрдөрөр-иһитинэрэр хампаанньа саамай сарсыардааҥы саҥа күн биэриитин кытта бииргэ буола олорор көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ чөл туругу бары үчүгэйи баҕарабыт уонна биһигини кытта бииргэ буолуҥ диэн ыҥырабыт, угуйабыт. Онтон реклама иннинэ биһиэхэ бу Даана Сарт ыалдьыттаабыта уонна биһиги онно оонньуу биллэрбиппит. Бу курдук киинэҕэ Күн кыыһа Күннэй диэн киинэҕэ биһиги билиэт оонньотобут көрдөрүөххэ Маннык сөп. Биһиги ыйытыыбыт. Ыйытыыбыт киинэ режиссера Елена Эверстова бастакы сериалын аата Ким диэний бу саха көрдөрөр иһитиннэрэр компания ханаалыгар тахсыбыта. Олус элбэх киһи биһирэбилин ылбыта диэххэ наада бу сериал. Онон дьэ эппиэттэргитин биһиги WhatsApp нүөмэрбитигэр ыытыҥ бу экран көстөр нүөмэргэ. Оннук, отто биһиэхэ номнуо эппиэттэр киирэллэр, күндү көрөөччүлэрбит эһиги эмиэ ыыта олорун, отто биэриибит бириэмэтигэр, хайа эрэ бириэмэтигэр бириэмэ көһүннэр, биһиги бу кыайыылаахпытыгар эрийэн тиийиэхпит, онон биһини кытта бииргэ буолун. Салгыы халлаан туруга. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 11 градус тымныы, күнүһүн 2 градус сылаас буолара күүтүллэр. Илин эҥэргэ күнүһүн 8 градус тымныы, соҕуруу улуустарга күнүс 1 градус тымныы, Бүлүү бөлөх улуустарыгар 4 градус сылаас буолара сабаҕаланар. Өлүөнэ алын тардыытынан күнүһүн 7 градус тымныы, арҕаа улуустарга 2 градус сылаас, Халыман Дигир улуустарыгар 17 градус тымныы буолуоҕа диэн иһитиннэрэллэр. Дьааҥыга 13, хотугулуу арҕаа улуустарга 5 градус тымныы буолара сабаҕаланар. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 11 градус тымныы этэ, салгын баттааһына 749 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар соҕуруулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 3-8 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа, күнүһүн киин куоракка 0 итиэннэ 2 градус тымныы буолуоҕа диэн Саха Республикатын күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэр. Бүгүн аан дойду үрдүнэн оскуола библиотекатын күнэ буолар. Ону тэҥэ сайдыыга туһуламмыт информация аан дойдутааҕы күнэ эбит. Онон оттон бу эйгэҕэ үлэлиир дьону бука барыгытын эһигини эйдэлээх бырааһынньыккытынан итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Онтон салгыы өрөспүүбүлүкэбит сүрүн сонуннарын көрүөххэ. Үтүө сырдынан Саха сирэ информационный биэриини көрөҕүт. Халаан уонна ойуур баһаара турар кутталлаах сезонун түмүгүн Ил Дархан таһаарда. Быйыл федеральнай, регионнааҕы, муниципальнай салалталар холбоһуктаах үлэлэрин итиэннэ эрдэттэн ылыллыбыт миэрэ көмөтүнэн көдьүүстээх үлэ барда. Барыгытыгар махтанабын диэн Айсен Николаев эттэ. Быйыл былырыҥҥытааҕар үс төгүл аҕыйах баһаар тахса сырытта. Уот сиэбит иэнэ 14 төгүл аҕыйаабыт. Оттон баһаары умулларыга үтүө түмүктээх улуустарга Ил Дархан соругунан судаарыстыба суотугар тиһиликтээх тыраахтардары ылыахтара. Халаан туһунан эттэххэ, сааскы халааҥҥа алта улууска 19 нэһилиэк эмсэҕэлээбитэ. Маны таһынан үгүс сөҥүү түһэн Дьааҥы уонна Кэбээйи улуустарыгар уу кэлбитэ. Бүгүҥҥү күҥҥэ былааннаммыт аварийнай чөлүгэр түһэрэр үлэ түмүктэнэн, эмсэҕэлээбиттэргэ көмө оҥоһуллан турар. Оттон мунньахха эһиилги үлэ былаанын эмиэ дьүүллэстилэр. Байкал сөмөлүөттэри таҥан таһаарыы тэтимэ бытаанын Уһук Илин уокурукка дойду президенин боломуочуйалаах бэрэстэбиитэлэ сэмэлээтэ. Бу көтөр ааллар сэбиэскэй кэмҥэ оҥоһуллубут аан икки сөмөлүөттэри солбуйуохтаахтар. Дьоҕус аэродромҥа түһэр табыгастаах характеристикалаах сүүстэн тахса маннык көтөр аалы Уһук Илиннээҕи кэлим авиахампаанньалар кэтэспиттэрэ ыраатта. Байкалы оҥоруу таҥыы үлэтэ 2018 сылтан ыытыллар, онтон туһаҕа 2024 сыл саҥатыгар тахсар кыахтаах диэн специалистэр бэлиэтииллэр. Боломуочуйалаах бэрэстэбиитэл этэринэн, аан икки сөмөлүөтү икки сыл иһигэр оҥорбуттар уонна 75 сыл устата туһаҕа сырытта. Дьоҕус суудунанан регион иһигэр тиэйии-таһыы билигин хаһааҥҥытааҕар да наада, онон Байкал көтөр аалы бүтэрэ охсон үлэҕэ таһаарыахха наадатын Юрий Трутнев ыйда. Дьокуускайдааҕы ГРЭС оттук сезонугар толору бэлэм. Манна кыһыҥҥы сезоҥҥа муус устар ыйтан саҕалаан күүскэ бэлэмнэммиттэрэ. Быйыл биир бөдөҥ үлэ газ турбинатын өрөмүөннээһиҥҥэ буолла. Онуоха билигин бары былааннаммыт өрөмүөн бүтэн, станция күһүҥҥү-кыһыҥҥы сезоҥҥа бэлэм турар. Онон кыстык устата туһанааччылары тохтобула суох уотунан уонна сылааһынан хааччыйыахтара. Мы провели два капитальных ремонта. Турбин ГТ-35 и ГТ-45. Значит, на всех машинах мы заменили термонапряженные узлы. Если быть проще, то это направляющие рабочие лопатки. Значит, в любом случае мы по результатам капитального ремонта машину должны привести к заводским параметрам с целью обеспечения бесперебойного, надежного электро- и теплоснабжения потребителей. Быйыл дойду үрдүнэн культура нэһилиэстибэтин сыла. Ол быһыытынан история уонна культура кэрэһиттэрин сөргүтүүгэ болҕомто улаатар. Ити иһигэр итэҕэлгэ сыһыаннаах тутуулары чөлүгэр түһэриигэ бырайыактары оҥороллор. Холобур, билигин Уус Алдан Томторугар турар таҥара дьиэтин саҥардыы барыла бэлэм. Ону тэҥэ Чурапчы Арыылааҕар баар итэҕэлгэ сыһыаннаах тутуу урукку көстүүтүн тилиннэрии бырайыага оҥоһуллар. Ити гынан баран маннык үлэ үгүөрү үбүлээһинтэн дьиҥ туолар уонна былыргы тутуулары анал көҥүллээх эрэ тэрилтэлэр сөхсүтэллэрэ көҥүллэнэр. Республикаҕа оннук таһымнаах үс эрэ тэрилтэ баар. Ити ордон хаалбыт история кэрэһиттэрин бастаан судаарыстыба хараанныыр кэрискэтигэр киллэрэллэр. Саха сиригэр итэҕэлгэ сыһыаннаах аҕуһунтан тахса тутуу баарыттан хүрбэ түөрдэ судаарыстыбанан харааннанар суолталаах. Харыстабылга ыллыбыт даҕаны бу дьиэни уларытар, көһөрөр, тохтуур. Тула өттүгэр буллаҕын 200 миэтэрэлээх туох защитная зона диэн ааттыырбыт баар буолар. Ол аата холобура ол таҥара дьиэтэ дэриэбинэ ортотугар турар буоллаҕына, ол дэриэбинэ дэриэбинэҕэ социальный объектар тутуулар бараллара хааччахтанар. Ол иһин буоллаҕына туох баар үчүгэйин куһаҕанын барытын ырыҥалатан туран ону онно толкуйдуубут. Ол курдук билигин эмиэ биирдиилээн сиртэн киирэллэр. Бу бэйэһэ холоро Амма нэһилиэгэр баар биир нэһилиэгэр баар таҥара дьиэтин охранаҕа ылабыт дуу диэн ыйытыы киирдэ, онно үбэлэстибит. Докумуону киирдэҕинэ көрүөххэ диэн буолла. Саҥа үүммүт нэдиэлэ үлэҕэ хамнаска таһаарыылаах буоллун, көрсүөххэ диэри. Биир идэлээхпитигэр, биир идэлээхтэрбитигэр махтал буолуохтун, дьэ кырдьык биһиги биэриибитигэр сарсыардаттан сойбот сонун доҕордоохпут. Күндү көрөөччүлэр, онтон биһиги саҥа күн биэриибитигэр олус элбэх ыалдьыттар өссө даҕаны кэлээри тураллар. Онон дьэ көтүппэккэ көрүҥ диэн ыҥырабыт. Олоҥхо баатыл диэн биэриини үгүс киһи сэргии көрбүт буолуохтааххыт. Биһиэхэ бүгүн ол биэрии кыайыылаахтара кэлиэхтэрэ. Олус интириэһинэй кэпсэтии буолуоҕа. Ону тэҥэ аныгы үйэҕэ дойду норуотун доҕордоһуута билиҥҥи интернет ситимигэр диэн бу оскуола оҕолоругар уруһуй күрэҕэ буола турар. Бу туһунан эмиэ сиһилии кэпсэтиэхпит уонна биэриибит бүтэһигэр биһиэхэ флорист ыалдьыттыаҕа манна кыһыҥҥы, кыһыҥҥы кэмҥэ дьиэ сибэккилэрин көрүү, истии, харайыы тиэмэтигэр биһиги кэрэ аҥардарбыт оттон бу тиэмэҕэ олус көхтөөх буолаарын, ыйытыыларгытын да биэриэххитин сөп аһаҕас эпииргэ, онон тэҥэттон биһитини кытта бииргэ буолаарын. Уонна марын оонньуу биллэрбиппит, бу курдук ыҥырыы суругу кыайыылаахтар буор босхо тутан ылыахтара. WhatsApp-ка эппиэттэр номнуо олус элбэх эппиэт киирэ турар. Онтон Туох диэбиттэрин этэбит да? Аха, дьэ манна олус элбэх сериал аатын ааттаабыттар. Ааспыт ааспат амтана диэбиттэр, сэттээх сир диэбиттэр. Аха. Суох доҕоттор, ыыта турун, биһиги этиэхпит. Сотору кэминэн кыайыылааҕы быһаарыахпыт, онтон салгыы сулустар кэпсээннэрин истиэххэ. Кой бэлэлээхтэр дьону халтай эрэннэримэ сыһыаны буортулаабат туһугар тылгын-өскүн кыана тутун диэн сулустар сүбэлииллэр. Киэһэлик доҕоттор өттүлэриттэн үчүгэй этии киириэҕэ. Оҕус бэлиэлээхтэргэ үлэ үөрэх өттүгэр ситиһиилээх күн үүммүт, эрдэттэн былаанныы сылдьыбыт санааларгын олоххо киллэрэргэ дьулус. Игирэлэр урукку доҕотторгун көрсөн сүргэн көтөҕүллүө, уопсайынан күнүҥ үөрүүнэн-көтүүнэн, күлүүнэн-салыынан туолуоҕа. Араак бэлиэлээхтэр тэрийэр дьоҕуруҥ сайдыбыт, дьону түмэн туһалаах дьыаланы саҕалыырга, түөрэ хуурарга сананыаҥ. Манна бары күүс эн диэки буолуоҕа. Хахай бэлиэлээхтэр туох эрэ саҥаны билэргэ, дьонтон үөрэнэргэ уолдьаспыт. Бу күн элбэх күтүллүбэтэх түгэннэри көрдөрүөн сөп, хайа да түгэҥҥэ киэҥ көҕүстээх буол. Кыыс бэлиэлээхтэр өр кэмҥэ кыыһырса сылдьыбыт дьоҥҥун кытта илэһэргэр табыгастаах күн, бастакы хардыыны эн оҥороруҥ ордук буолуоҕа. Ыйааһын бэлиэлээхтэр кыһалҕаны быһаарарга бүгүн сулустар ыйааһыннарга төһүү күүс буолуохтара. Чаҕыйымыахха эрэ наада. Тугу баҕарар кыайар кыахтааххын умнума. Скорпион бэлиэлээхтэр ууттан кураанах тахсарыҥ элбээбит, наһаа манан үлүһүйүмэ. Ардыгар буруйдаах буоллаххына, ону эрэ эр санаалаҥҥын билинэр буол. Охчут бэлиэлээхтэр таптал чаһыгар табыллыаҥ, бүгүн дьоннуун билсибитиҥ инникилээх буолуоҕа. Чубуку бэлиэлээхтэр түөкүттэр угаайыларыгар киириэххин сөп, билбэт дьонуҥ этэр тылларыгар тута сөбүлэһимэ. Барытын ырытан, илдьиритэн көр. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр дьолуҥ аттыгар сылдьар, эн ону сэрэйэҕин. Ис санааҕар эрэллээх буол. Балыктар күн сирин үтүөтэ эн иннигэр арылла туруоҕа. Тугу эрэ уларытарга сөптөөх кэм, кыраттан толлума, тыа саайыттан долгуйума, барыта санаа хоту буолуоҕа. Култуура эйгэтигэр Президент граннарыгар сайаапканы тутуу сэтинньи 18 күнүгэр диэри уһаата. 2023 сылга култуураҕа, искусствоҕа уонна айар индустрия бырайыагын өйөөһүҥҥэ Президент бастакы гранын куонкуруһугар сайаапканы тутуу саҕаланна. Сайаапканы 2022 сыл сэтинньи 18 күнүгэр диэри туталлар. Коммерческая суох коммерческай уонна муниципальнай тэрилтэлэр кыттыахтарын сөп. Маны тэҥэ урбаанньыттар эмиэ киирсэллэр. Саха сиригэр Арктика уонна ыраах тиийэргэ уустук нэһилиэнньэлээх пууннарга бол ситимин тардыахтара. Өрөспүүбүлүкэҕэ 2025 сылга диэри 72 тыһыынчаттан тахса киһилээх Арктика уонна 34 ыраах тиийэргэ уустук нэһилиэнньэлээх пууннарга бол ситимин тардыахтара. Ол курдук бол ситимэ олохтоохтору түргэн интернетынан, сотовай сибээһинэн хааччыйыаҕа 7 тыһыынча километр усталаах 392 гигабайт түргэннээх интернети 24 тыһыынчаттан тахса дьиэҕэ холбуохтара. Бу үс кэрдиистэн турар бастакы кэрдиис 2022 сыл ахсынньытыттан 2023 сылга диэри, иккис кэрдиис 2024 сылга, үһүс түмүктүүр кэрдиис 2025 сылга. Синергия Севера бырайыак электроннай өҥөлөр хаачыстыбаларын тупсарыаҕа, телемедицинаны, интернет өҥөнү атыыны сайыннарыаҕа, дистанционнай үөрэх бэриллиэҕэ уонна интернет төлөбүрүн сыаната 100 төгүл намтыаҕа. Ити курдук тэттик сонуннарбытын истэн аастыбыт, көрөн аастыбыт күндү көрөөччүлэр. Онтон манна оонньуу ыйытыктарын хатылааҥ диэбиттэр. Өссө биирдэ хатылыыбыт киинэ режиссера Елена Эверстова бастакы сериалын аата ким диэний диэн буолар ыйытыкпыт WhatsApp нөмербитигэр хоруйдаргытын ыытыҥ диэн ыҥырабыт. Бу курдук кыайыылаахха премьераҕа ыҥырыы сурук туттарыахпыт буор босхо. Күн кыыһа Күннэй диэн киинэҕэ. Оттон билигин биһигини кытта бииргэ буолаарын, чэйгитин куттан, аха, оннуттан кылгас тохтобулга барабыт. Өссө төгүл үтүөкэн сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит, кырыы кыһын диир сарсыардабыт үүннэ, эмиэ хаһан даҕаны хатыламмат күн үүннэ. Бу күн эһиги туруоруммут сыалгытын, ситиһэргитигэр уонна баҕа санааҕыт барыта туолан иһэригэр баҕарабыт. Бэҕэһээ киһи үгүс киһи бэлиэтии көрбүт буолуохтаах Дьокуускай куоракка туман этэ дии. Дьэ бу кырыы кыһыммыт бастакы бэлиэтэ диэххэ наада. Дьэ мантан инньэ тымныйан барара буолуо диэн хайдах эрэ киһи ис-иһиттэн сэрэйэр. Онтон кыһынын киһиэхэ элбэх витамин наада. Бу киһи витаминин астан ылар буллаа. Дьэ үксүтүн бу витаминнэр, минераллар, онтон хаамый витаминнээх аһынан бу эриэхэни ааттыылар эбит сөп. Үрдүк хаачыстыбалаах бу бэйэтигэр иҥэмтэлээх ас буолар. Үгүс киһи бу эриэхэни тала-тала бы арааһыттан ылала сииллэр эбит. Бу туһунан биһиги биир идэлээхпит кэрэспэндьиэммит Дьулус Иванов олус үчүгэй сюжет бэлэмнээтэ. Эриэхэлэр тустарынан салгыы көрүөххэ. Иҥэмтиэлээх уонна минньигэс бары өттүнэн туһалаах араас эриэхэлэр бааллар. Уопсайынан эриэхэ битэмиинэ үгүс, клетчатканан баай, минераллар элбэх, онтон даҕаны атын. Саамай туһалааҕынан уонна ордук дьон ылар грецкэй эриэхэ буолар. Кини 65% арыыттан турар, ол барыта киһи доруобуйатыгар олус туһалаах. Итиэннэ балыкка баар солбуллубат омега-3 диэн эттик баар. Бу сүрэх тымыр ыарыытын намтатар. Манна би грецкэй эриэхэ киһи мэйиитигэр майгынныыр быһыылаах, ол мээнэҕэ буолбатах диэн экспертэр суруйаллар. Олус элбэх полифенол уонна Е битэмииннээх буолан өй үлэтигэр туһата үгүс. Күн отор биһиги рынокка кэллибит, манна киһи халараҕа халтарыйар араас элбэх эриэхэ барытыга барыта баар. Онуттан биһиги дьон ордук ханныгы ыларын туоһулаһаары атыһыттан ыйытабыт. Ханныгы дьон ыларый ордук? Ордук бу грецкэй эриэхэни ылаллар. Миндаль уонна ол кешью диэн бар, фисташки уонна тыквенный ылаллар бу ыраастаммыты. Саамай минньигэс эн санааҕар ханнык эриэхэний? Конечно, бу грецкэй ореха буллаҕа дии. Аха. Уонна буллаҕына фисташки диэн бар ити. Фисташки диэн көдөрө ол турар да. Аха. Мин амсайан көрүөхпүн сөп дуо? Амсайан көрүөхпүн сөп, аха. Уонна манна холбура туспа бу маннык туохха эмиэ баар эбит бу хаппыт манго диэн. Билигин маны сиэн көрүөхпүт. Мана хайа тардабын диэ. Туустаах курдук эбит Туустаах курдук эбит. Ону били киһи холобура киинэ көрө олорон маннык семечка курдук сииригэр эмиэ ордук табыгастаах эбит. Онтон грецкэй эрэпит саамай этэргэ дьон ылар туга. Дьон ылар кырдьаҕастар, уонна студеннар, уонна оскуолаҕа били үөрэнэр оҕолордоох төрөппүттэр эмиэ ылаллар уже. Эн бэйэн туохха туһаларын билэҕин холобура фисташка кыры туустаах оҕус эбит диye. Итиннэ быллаҕына мелатонин элбэх, утуйаары сытан иһиллэр итини. Ону туран сыанабыт хаһыйар ортотунан. Ортотунан быллаҕына Грецкий орех. Грецкий орех быллаҕына 100 грамм 100 рублей диэн олата килетэ тыһынча. Миндаль бит кешью фисташки тыһынча икки мөһөк. Тыквенный быппыллаҕына аҕыс мөһөк килетэ аха. Чэ барыта араас. Ол аата чэпчэки да ыарахан ду? Чэпчэки аха. Куорат үрдүнэн чэпчэки. Аха, уну холобура эриэхэни ыллым бу грецкий орех холобур да, уну хайдах мин харайыахтаахпыный? Туох эмитэ манна хааччах курдук бар ду, төһө хаппырыыһый бу кини? Улахан хаппырыыга суох. Үчүгэй хранникыныаххын наада, хөлүүн сиргэ ууруоххун наада. Онно уже билиҥҥи дьоннор булла блендер диэн бар. Оннугуна индириттен уже мүөккө буккуйан бээлэр маннык туох курдук смесь курдук оҥорон сииллэр аха кырдьаҕас өттүлэрэ. Наһаа үчүгэй. Ну, эриэхэни сиэн араас барыта бар, этэргылы доруобуйаҕа туһалаах. Туһалаах иҥэмтэлээх эриэхэлэри диетологтар киһи ытыһыгар батарынан элбэҕи сиири сүбэлииллэр. Ол киһи күннээҕи нуормата буолар. Ордук сахарный диабеттаах дьоҥҥо көмөлөһүн сөбүн суруйаллар, эрээри киһиэхэ эрэ барытыгар үтүө эрэ өрүтүнэн дьайара саарбаҕа суох. Этэлибитин курдук киһи доруобуйатыгар наадалаах арыы, белок, клетчатка, онтон да атын туһалаах өрүтэ үгүс. Уонна түмүккэ этиэтибит үгүс дьон эриэхэни сууйбакка тута сииллэр эбит, ол оннук сиэбэт ордук хайаан да сууйар наада. Чөл буолуҥ. Дьулус Иванов, Андрей Лазарев, Евгений Степанов, Саҥа күн, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэр биһиэхэ ыалдьыттардаах олоробут ол курдук Олоҥхо Баатыл диэн биэриини үгүс киһи сэргии көрбүт буолуохтааххыт. Бу биэриигэ кыайыылаахтар биһиэхэ ыалдьыттыы олороллор. Ол курдук Анастасия Алексеева Олоҥхо Баатыл кыайыылааҕа түһэ сырдыннын. Түһэ сырдыннын. Станислав Иванов көрөөччү биһирэбилэ анал аат хаһаайына. Үтүө сырдыннын. Үтүө сырдыннын. Чэрэ кыттааччыларбытын билигин көрөөччүлэр билиэхтэрин, көрүөхтэрин баҕаралар боло дии. Бирдии-бирдии билиһиннэриэххэ Настян 5 сааскыттан олоҥхолуугун, чурапчы чакырыттан төрүттээххин дии. Аха, бу кырардаххыттан олоҥхону үөрэтэн, историяны үөрэтэн саҕалаабыккын дии. Уонна олоҥхо ыһыахтарыгар олоҥхолоон хас сылын аайы кыттар эбиккин. Аха, уонна олоҥхоҕо уһуйааччын ийэн буолар дии. Аха, чэ, кырдьык даҕаны бу олох кыра ааскыттан хаҕалаан олоҥхону 5 сааскыттан хайдах үөрэтэр этигиний? Аха, уонна оттон аха, уһуйааччын ийэн буолар буллаа дии. Хайдаҕый? Аламай күн сыламынан буолуохтун харҕаһыттан тэһииннээх ааныга санаалаах айыым дьоно, көхсүттэн көнтөстөөх көмүскэл сүрэхтээх күнүм дьоно. Дьэ бүгүҥҥү бүтэй маҕан күҥҥэ бу төгүрүк остуолбутар түбүрүнү мустан олороммут оттон атах тэпсэн олорон сэһэргэһэр күммүт тиийэн тиксэн кэллэ. Бэйэм ити эппитим курдук тоҕус томтордоох Чурапчы улууһун Чакыр нэһилиэгиттэн сылдьабын. Эрилик Эристиин диэн оттон Хаха маҥнайгы романын суруйбут улуу суруйааччылар үөскээн төрөөн ааспыт сирдэриттэн төрүттээхпин. Бэйэм олоҥхону кытта алтыспытым, доҕордоспутум быйыл 10 ахсыс сыла буолла. Окуоннай сааһын туолла диэбит курдук. Ол иһин ити 5 сааспыттан оттон эбэм герой ийэ Алексеева Анастасия Васильевна Ньукуун астаата кыра мас балаҕаҥҥа олорон эрэммит дьэ ол олоҥхону кытта алтыһыыбыт хаҕаламмыта. Оччолорго мин 5 саастаахпар оҕо уһуйааныгар сылдьыбат оҕо этим, хатаан аахпат этим, дьиэ бөҕө этим диэ курдук ийэбин, балтыбын, таайбын Болодьону кытта бииргэ ол балаҕаҥҥа олорор этибит. Аны кыра оҕордохпүттэн били хайыылар дии күнүс утуталлар дии оҕону. Ону утуйуохпун баҕарбат этим, ол иһин дьоммор кэнсиэр көрдөрөр этим. Онно эдьиийим Марыынаны эҥин үтүктэн ыллаан оннук утуйбат оҕо буолар этим, ол иһин ыллыахпын, туойуохпун баҕарарбын иһин ийэм илиибиттэн сиэтэн баран Чакыр кулуубугар илтэ. Онно оччотооҕуга булаана Чакыр кулуубун директорынан үлэлии сылдьар Оконешникова Вера Иннокентьевна диэн директор үлэлии хамныы сылдьар этэ. Ону ийэм бу оҕом ыллыан баҕарар, баһаалыста киниэхэ бу туох эмэ үөрэтин диэн эппитигэр бу Прокопий Прокопьевич Ядрихинскай Бэдьээлэ Дьырыбына Дьырылатта олоҥхотун текстин туттарбыттара. Ону 15 мүнүүтэ толорор этим. Дьон онтон хагалаан ол ийэм киһи биирдии илииһинэн үөрэтэр этэ. Мин хатан аахпат булам дии. Ону былыргы дьыллар диэр, ону мин былыргы дьыллар диэн били үтүктэн иһэн хатылаан иһэн били бэйэ-бэйэтиттэн силбэһэн оннук истэн үөрэппит олоҥхону. Онно жатын бу уһуйааччыларбар өссө маҥнайгы учууталым Татьяна Ивановна ми улахан уһулу хайан биэрбитэ, ол Вера Иннокентьевна тойукпутун оҥорон биэрбитэ. Улахан махталбын тиэрдиэхпин баарым кинилэргэ онно бастатан туран дьиэ кэргэнтэн хаҕаланар булаа дии. Этэргэ ылытан кыра эрдэхпититтэн балтым бииргэ төрөө балтым эмиэ кыттыбыта дии Хаяна. Онно таайым Болуодьа, ийэм Зинаида Николаевна уонна эбээм Ньукуун ыстаа буоланнар улахан өҥөнү кинилэр урдахтара дии. Онно биллэн турар ийэм. Удьуор эбит чоҕуна бу дьиэ кэргэн барыта олоҥхолуура диэн олус кэрэхсэбиллээх. Онтон биһиэхэ Станислав бу Мээх Хаҥаластан кэлэһдьаҕын, Мээх Хаҥалас култуура салалтатыгар үлэлии хамсыы сылдьаҕын. Көрөөччү биһирэбилин ыллыҥ. Дьэ бу олоҥхо диэн тус олоххор туох суолталааҕый? Бастатан туран, үтүө күнүнэн олоҥхо диэн тус олохпор бу күннээҕи көрүүлэргэ, хин биир киһи күннээҕи толкуйугар хайдах эрэ барытын саас сааһынан сааһылаан биэрэн, өптөөҕү быһааран толкуйдургар олус үчүгэй эбит диэн сыаналаан олоробун күн бүгүнүгэр холобура. Эмиэ кыра оҕордохпуттан олоҥхолоон, оһуохайдаан, бастакы уһуйааччыларым Алексеева Дарья Егоровна, Григорьева Маргарита Егоровна үөрэппиттэрэ. То бастаан утаа хаҕалаатахха киһи тута хатаабат буллаҕа дии. Онон биир дьарыктана сылдьан баран кыратык билиһиннэрдэххэ, оһуохай конкурса буолла күөн күрэһэ. Онно кыттан бараммын кыратык тылбын өспүн буккуллан игиннээн. Чана дьоммор тиийэн бараммын аны олох баһаалыста олоҥхолотумаҥ, оһуохайдатымаҥ, олох миэнэ буотах эбит диэбиппин олох модьуйан кэриэтэ. Дьэ олох бырдьаҕын куруһуоктарга эрчиллэҕин, бэлэмнэнэҕин диэн модьуйу кэриэтинэн сырыттаҕым дии. Дьэ онтон сыыйа ылсан кырдьык эппинэн хааммынан иҥэринэммин ис куппар киллэрэммин Онно эһиги бу билиҥҥи ыччакка холобур буолар буоллахха ти бу народ тылынан уус-уран айымньыта хас биирдии киһи ылла даҕаны толорбот ээ. Ким бу чуолаан бу фольклору дии киһи били айылҕаттан бу өйгө хатыыр диэн түргэнник үөрэтэр диэн туспа бэйэтэ дьоҕур буоллаҕа дии. Эн бэйэн холобура Станислав методиһынан үлэлиигин диэбит да манна хайдах бириэмэ булаҥҥын олоҥхоҕун үөрэтэҕиний? Хассыр дэрдэ туран. Онно хайдах ньыманан үөрэтэҕитий? Олох үлэ чааһын кэнниттэн ба. Ааҕаҕын, хоһоону үөрэтэр курдук үөрэтэҕин. Туга диэн сөхтөрөрө диэн түргэнник киирэр эрээри. Дьарыктаабатаххына, хатылыы сылдьыбатаххына ол курдук эми түргэн баҕатык киһи умнан биэрэр. Ол иһин хоһоон курдук ааҕа сылдьаҕын, аны улааны кэргэмминээн көмөлөөн үөрэтэбит. Холобура, олоҥхо текстин ааҕа олордохпуна Кэргэнин эмиэ бэйэтэ бу фольклору үөрэтэр ааҕар. Эмиэ АГИКИга фольклор халаатын тэҥҥэ үөрэнэн бүтэрбиппит. Майаҕа Дмитрий Федорович Ходулов аатынан норуот айымньытын дьиэтигэр фольклорга специалиһа. Онно көмөлөһөр буллар. Көмөлөһөр бөҕө буллар, баһаам көмөҕө. Онно ол ааҕа олордохпуна тохтоо манна ыһыстыҥ, бу тылы сыыһа аҥардыҥ диэн этэр, онтон хаттаан барабын, дьоннук төттөрү-маары хачайдаан үөрэтэбин. Чатта бу күрэх эйиэхэ тугу биэрдэй? Настяҕа холобура бу күрэххэ эйиэхэ кыттан бараҥын туох диэн санааҕа кэллигиний уонна кыттааччыларын кытта инники билсэр этин дуу эбэтэр эйиэхэ саҥа өссө доҕордору бэлэхтээтэ дуу? Ата бу күрэх улахан арыйыны суолу түстээтэ диэхпитин баҕарабыт хас биирдии кыттааччыга. Тоҕо диэтэр бэйэни тургутан көрүү, күөн күрэс, быһа эфирга этэргэ лаһаҕа эрэ бары эйигин кэтээн көрөн олорор күннэригэр тон олус долгутуулаах буолар. Оннаттан хаамай биэрбитэ диэн эрдэттэн хайыыр этибит, оҕолору кытта билсэр этибит. Оннаттан биллэн турар оттон барыта наһаа үчүгэйдик ааста диэх. Олоҥхо түһүлгэлэригэр наар көрсөр ыччаттар буоллахпыт дии. Бэйэ-бэйэбитин уруккуттан билсэн. Олоҥхобут өсөлөн никитин сайдыылаах буоллун диэн сүрэхтэн баҕарабыт. Хомойуох иһин бүтэн хаалла. Олус ыгым, күндү көрөөччүлэр, салгыы кылгас рекламаҕа тохтобулук ол кэнниттэн көрсүөхпүт. Саҥа үмүк күн саргыны түстээтин, саха көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньа эһиэхэ үчүгэй настырыанньаны баҕарар. Күндү көрөөччүлэр, биһиги маарын оонньуу биллэрбиппит, күн кыһа күннэй диэн киинэ сүрэхтэниитигэр буор босхо бу икки миэстэлээх ыҥырыы сурук тутан турабын. Бу биһиги кыайыылаахпыт номнуо билиннэ. Билиннэ. Ол курдук кыайыылаахпытыгар эрийэбит. Бар да холбонно? Аха. Үтүө сарданнан алло. Үтүө сарданнан. Үтүө сарданнан дьэ кыайыылаахпыт ким буолаҕыный хантан хантан ханна баргыный? Үөһэ Бүлүүттэн Настя диэммин. Аха. Төһө үөрдүн Настя? Аха, үөрдүм аҕай. Кэлэҕин до? Билэр дьоммор биэриэҕим. Аха, сүлүһүннээх тапталы бэйэҥ көрбүтүн. Көрөн аха. Аха, киинэни уонна кэтэһэҕин. Кэтэһэн. Сөптөөх хоруйу истиэххэ бу кыайыылаах аатыттан. Анастасия, сөптөөх хоруй туох диэн буоларый? Сүлүһүннээх таптал. Сүлүһүннээх таптал. Оннук Лена Эвристова аан бастакы сериала Сүлүһүннээх таптал буолар. Манна биһиэхэ үгүс көрөөччү таайбыта эрээри аан бастакынан бу Бүлүүттэн биһиги Үһээ Бүлүүттэн биһиги көрөөччүбүт эн хоруйдаабытын, онон эйиэхэ итии истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Күнүн ситиһиилээх буоллун. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри махтал. Дьэ ити курдук биһиги сарсыардааҥы биэриибитигэр оонньуулар баар буолаллар. Онон дьэ күннэттэ оллоонноон олороҥҥут күөх экраны арыйа баттааҥыт саҥа күн биэриини кытта бииргэ буоллуҥ диэн Оннук. Онно билигин күндү көрөөччүлэрбит эһиги уһуктаан туран оттон саҥа нэдиэлэни үөрэ-көтө көрсүбүт буолуохтааххыт, күҥҥүтүн уруйдуу айхаллыы сылдьаҕыт. Туруун, уһуктуун, бэйэ-бэйэбитигэр үтүө хассатынан дэһиэххэйиҥ. Онон билигин үлэлэригэр уонна үөрэхтэригэр тиэтэйэн эрэр буолуохтаахтар дии үгүс көрөөччүлэр. Аха, то Номнуо барбыттара буолуо. Аха, ото биһини кытта бу билигин күөх экран иннигэр олорор көрөөччүлэр эрчиллии оҥоруоххутун сөп. Биһи эһиэхэ кылгас маннык холобура туохтары көрдөрүөхпүтүн сөп эрчиллиилэри дии. Биир эрчиллии булаана холобура маннык буолар. Һэ баскалон хасыарда биһиги эрдэ уһуктабыт. Холобура, эппит-хааммыт иһэн турбут буоллаҕына, биһиги сүүстэ ыстаныахтаах эппит һэп туран эрэммит, оччоҕуна эппитин дырылаттахпытына, бу эппит-хааммыт испитэ тута сүтэн хаалар эбит. Бэрэ хайдах ыстанабытый маннык кыралаан ыстанабыт дуо эбэтэр маннык Атахпыт төбөтүгэр туран эрэммит эппитин дырылатыахтаахпыт. Ээ, бу маннык диэ. Аха. Очо бу маннык Бу маннык сүүстэ ыстаннахпытына биһиги бу эппит хааммыт ити отёкпут диэн дин уччалыыта отёкпут сүтэр эбит оннуттан хас да куобаҕа тэҥинэн өлөрөбүт холобура харазы бу туохпут хааммыт хааммыт түргэнник сүүрэр аха хааммыт түргэнник сүүрэр кислород киирэр метаболизммыт түргэтиир оннуттан аха отёкпут түһэр буллаҕа дии ону күндү көрөөччүлэр бу маннык сүбэлэри эһиги туһанаҥҥыт күҥҥүтүн үчүгэйдик саҕалыыр туһуттан эрчиллиилэрдэ оҥорон биэриин туруун уһуктуун сэргэхсийин Сүрэх тымыр ыарыыларыттан хаххаланыахха күндү көрөөччүлэр. Онтон Бүгүҥҥү күҥҥэ биһиги Саха көрдөрөр-иһитиннэрэр компания ханаалыгар биэриилэрбитин көрүҥ диэн өссө ыҥырабыт. Саха сатаабата суох, бэйэтэ эмиэ кинигэ буолан таххыбыта, оны эмиэ атыылаһыаххытын сөп. Билсэр нүөмэргит 8914 270 53 73. Аха. Отто салгыы сарсыардааҥы сонуннары көрүөххэ. Үтүө сарсыарданан сонуну көрөҕүт. 2025 сылга диэри Арктика 52 уонна ыраах сытар 34 нэһилиэнньэлээх пууҥҥа оптоволокно сибээһэ холбонуоҕа. Манна барытыгар 72 тыһыынчаттан тахса киһи олорор. Оптическай волоконнай линия түргэн интернетинэн сотовай сибээһинэн хааччыйыаҕа. Электроннай өҥөнү оҥоруу биллэ тупсуоҕа, телемедицина, интернет, атыы, онлайн, банк, ыраахтан үөрэх сайдарыгар кыах биэриэ. Биллэн турар, интернет өҥө төлөбүрэ биллэ чэпчиэҕэ. Оптоволокно уопсай уһуна 7 тыһыынча километргэ тэҥнэһиэҕэ, тутуу үс түһүмэҕинэн барыаҕа. Бастакы түһүмэх бу ахсынньы ыйтан саҕаланыа, санаттахха 2020 сыллаахха оптическай волоконнай линияҕа бастакы арктическай оройуон Өлөөн улууһа холбоммута. Бу сыл бүтүүтэ Анаабыр оройуонугар магистраль тардыллыаҕа. Дьааҥы куоратыгар халаан содулун туоратыыга үлэлээбит тутар этэрээт байыастарын наҕараадалаатылар. Үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ ыччат миниистирэ Петр Шамаев үгүс ыал кыстыкка бэлэм киирэригэр уолаттар күүс-көмө буоллулар диэн эттэ. Итиэннэ махталын тиэртэ. Дьааҥы улууһугар ый устата устудьуон үс тутар этэрээтэ үлэлээбитэ. Кинилэр ууга барбыт дьиэ муостатын салгылатартан саҕалаан күрүө-хаһаа тутуутугар, бэл дьиэ сүөһүтүн кытта көрдөөн көмөлөстүлэр. Хеттончика заявка оҥорбуппут. Ол ата 5960 дьиэ хайаабыппыт. Көтөрбүппүт муостатын буорун таһаарбыппыт, онно туох специальный заказтар диэн баран холобур уу кэлбитин кэннэ улахан мастар иһэн ыһыллан хаалбыт этилэр. Ону хомуйбуппут, бара ынахтары гаджаабыппыт. Онуттан биһитине үчүгэй баайдык ыҥыраннар умнубаккалар эрэ тоох благодарственное письмо аха үчүгэйдик наградалаабыттарыттан наһаа үчүгэйдик көрдүм. Дьокуускайга уйулҕа үөрэхтээхтэр үһүс республикатааҕы форумнара буолла. Манна олох араас түгэнигэр сүбэ-ама биэрэр медицина эйгэтигэр ыксаллаах быһыыга-майгыга үлэлиир, чөлүгэр түһэрэр идэлээх психологтар кытыннылар. Форумҥа специалистар сүрүннээн билиҥҥи балаһыанньаҕа сөп түбэһэр үлэ хаамыытын ырытыстылар, быстах хомуурга хапсыбыттары уонна кинилэр чугас дьоннорун кытта ыкса үлэни күүһүрдэргэ дьүүллэстилэр. Итиэннэ улуустарга психологическай өйөбүл тиһигин сайыннарыы, сокуоннай саастарын ситэ илик оҕолору кытта үлэ туһунан эмиэ кэпсэттилэр. Бу частичная мобилизация саҕаламмытын кэнниттэн ити туохпут уларыйан хаалла хайысхабыт. Ол иһин срочно уларытаммыт билигин именно бу маннык ситуация тахсыбытыгар бу биһиги төһө бэлэммитий уонна туох үлэ барарый диэн иккэрдибитигэр онно улуустарта энигин сүбэ филиалларбыт кэлэн олороллор. Эр дьоннорбут, уолаттарбыт кинилэр төрөппүттэрэ элбэх вопрос аны була бу килер кэргэттерин кытта үлэлэһии оҕолорун кытта меситигэр үлэлэһии тоҕо диэтэххэ оҕолор эмиэ семья барыта стресстир буолла инник ыарахан түбэспит дьоннорго бу ханнык ньымалары туттабыт игин диэбит курдук оннук именно профессионально методическай өттүнэн вопрос бөҕө тахсар. Киин куоракка Ленин проспегын хапытаалынай өрөмүөнэ бүтэһик биэтэккэ таҕыста. Ол курдук манна хас да дьапталҕанан асфалы куттулар, техника тохтуур сирин саҥардан биэрдилэр. Дьон хаамарыгар табыгастаах буоллун диэн тротуар тэлгэннэ, велосипедка анал суол баар буолла. Итиэннэ ардах уута түһэригэр анал ханаабаны хастылар. Билиҥҥи туругунан уот күөс үлэтэ хаалла, итиэннэ быстах-остох өттүн ситэрэн биэриэхтэрэ. Бэдэрээтчит сэтинньи ыйга киин хамыыһыйаҕа туттарыахтаах. Санатан эттэххэ, саҥардыы үлэтин куттала суох уонна хаачыстыбалаах айан суола диэн национальнай бырайыак чэрчитинэн ыыттылар. Практически мы начали работать в прошлом году в ноябре, и сейчас мы вот этот участок, мы, как я уже сказал, во второй декаде ноября мы его планируем уже открыть. Возможно, раньше, тут в зависимости от того, как у нас будет готовность светофорных объектов развешенных. Они сейчас уже все приобретены, они все в Якутске находятся. То есть посмотрим, сколько займет их монтаж. Ситиһиилээх күнү баҕарабын көрсүөххэ диэри. Мактанабыт коллегаларбытыгар, онтон биһиги салгыы барабыт. Аха. Ол курдук баастарда биһиги эми ыалдьыттардаах олоробут. Биһиэхэ ыалдьыттар кэллилэр, марын этин аһарбыппыт курдук. Туох диэппитин норуоттар сомоҕолоһууларын күнүгэр аналлаах аныгы үйэҕэ дойду норуотун доҕордоһуута билиҥҥи интернет ситимигэр диэн күрэх буола турар. Хэп. Ол туһунан биһиэхэ бу сарсыарда Владилена Николаевна Крыжановская уонна Айталина Васильевна Мучина сырдата кэлдилэр. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Ыҥырыыбытын ылынан кэлбиккитигэр эһиэхэ улахан махтал буоллун. Уонна дьэ күрэх иккис төгүлүн ыытыллар эбитчи. Бу күрэх туһунан сиһилии сырдатыахха эрэ хаһыстан хаһыс чыһылаҕа диэри буоллай уонна буола турарый эбэтэр уонна хастарыттан хас саастаах оҕолор кытталларый? Күрэх сыалын-соругун. Сөп. Мин бэйэм венчурная компания Якутия диэн тэрилтэҕэ үлэлиибин. Биһи сүрүн хайысхабыт диэн технологическое предпринимательство, IT уонна инновация эйгэтигэр сыһыаннаах тэрилтэ буолар. Уонна ити биллэн турар араас таһымнаах общественнай проекттары эмиэ оҥоробут. Онтон биирдэстэринэн буолар ити былырыын Саха автономията төрүттэммитэ 100 сылыгар анаан диэммит Якутия через сто лет глазами детей диэн бастакы уруһуйбут күрэҕин ыыппыппыт республика, республика үрдүнэн. Биһиги буоллаҕына быйылгы уруһуйбут күрэҕин норуоттар доҕордоһууларын күннэригэр диэн анаатыбыт. Билигин уруһуйбутун тута олоробут. Бу ый 14 күнүттэн кэлэр ый иккис күнүгэр дылы хомуйабыт. Ол кэнтэн саамай үчүгэй үлэлэри жюри бэйэтэ сүүмэрдээн билигин Smart библиотека сайтыгар онтон голосование буолуохтаах. Очону куоластааһынынан талаллар да кыайыылаах. Куоластааһынынан буолуохтаах. Ото оҕолор тугу уруһуйдуохтарын сөбүй бу күрэххэ? Биһи күрэхпит бэйэтэ анал балаһыанньалаах. Ол балаһыанньатынан бэйэлэрэ ааҕаннар, билсэн көрөн, хайдах ылыналларынан именно бу маннык Холобура, уруһуй быйылгы диэммит тиэмэ бу ирдээбэппит. аныгы үйэҕэ дойду норуотун доҕордоһууларын билиҥҥи интернет ситимигэр дии. Интернет ситимигэр диэн. Ол аата холобура тугу уруһуйдуулларый? Холобура, мин бэйэм өйдүүрбүнэн диэн буоллаҕына, оҕолор бэйэлэрин бу дьиэлэригэр олорунар аныгы оҕолор билигин олох интернет, араас гаджет оҕолор буолаллар сөп. Ол иһин аҥаардас дьиэлэртэн олороннор эрэ араас норуот культуратын, историятын үөрэтиэхтэрин сөп. Уонна буоллаҕына кинилэр бу интернет нөҥүө араас норуоттар кытары барыларын кытта доҕордоһуохтарын сөп, билсиэхтэрин, билсиһиэхтэрин сөп диэн тематтан буолар. Уруһуйу чуолаан хайдах уруһуйдуохтаахтарый? Бу илиилэринэн маннык акварелинэн эрэ дуу эбэтэр билиҥҥи аныгы үйэҕэ били 3D иҥин диэби курдук графиканан иҥин анимациянан иҥин анимация баар буолар дьэ. Ото бу балаһыанньабытын көрдөхпүтүнэ хайдах баар уруһуйдуохтарын сөп. Гуашь да буолуун, акварель да буолуун, мааһыланан да уруһуйдуохтарын сөп, тугунан баҕарар цифровой да уруһуй буолуон сөп. Ол иһин ким хайдах уруһуйдуурун көрдөрөн сөп, хайдах баҕар ити бу темабытын таһааран хайдах көрөрүн хас биирдии оҕо бэйэтэ көрөн сөп. Үлэлэри хэтинни икки күнүгэр диэри тутаҕыт? Сэтинни икки күнүгэр дылы биһи уруйбутун хомуйабыт. Ол кэннинэ жюри хаамай бастыҥ үлэлэри талан баран ЦБС сайпытыгар таһаарабыт, онно куоластыха боло. Онно куоластыыллар. Онтон биэс кыайыылааҕы талан бараҥҥа тэһигэ өссө быыстапкаҕа смарт библиотекаҕа быыстапка оҥоруохтааххыт дии. Ол онно туруоруохтааххыт. Быыстапка туһунан кэпсиэххэ. Бастакан бастаан биһиги куоластаабыт куолас куоластыырбыт сайпар сайпытыгар таһаарбылахпыт дии. Ол кэннэ хас даҕаны бастыҥ үлэни талан баран ити финалистар буолар булахтара дии. Ол хас биирдии категорияҕа финалист бар буолар. Ити аата биэстэн 13 сааска дылы оҕолор кыттыахтарын сөп. Ол аатар биэстэн хэттэҕэ дылы бастыы категория бу онто аҕыс саастан 10 сааска дылы, онто уонтан 13 сааска дылы диэн буолар. Ол иһин хас биирдии кыайылааччы приз, грамота ылар, уонна ити сайтка таһаарбыт үлэлэрбит бары выставкаҕа киирэллэр. Иккистэскэ смарт библиотекаҕа наҕараадалаабыппытын кэннэ бары кэлэн көрүөххүтүн сөп. Сайпыт аадырыһын өссө түгүл хатылыахха эрэ ким диэн буолар? Сайпыт аата cbs.ru диэн. Конкурс аатын хуруйан биэрдэххитинэ булан биэриэҕэ, онно балаһыанньабыт, сроктарбыт барыта хуруллан сылдьаллар. Билин баҕаласта киирэн көрөн кыттын. Оттон кыайыылаахтары хайдах талаҕытый? Холобура биир чопчу маннык хайысханан көрөҕүттуу хайдах сыаналыыгытый? Бу дьүллүүр сүбэ хайдах Аха, дьүллүүр сүбэ буоллаҕына балаһыанньаҕа барыта баар. Ханнык туохтарынан Куоластаан сүүмэрдээн ылар уруһуйдарын ол балаһыанньабытыгар саайка киирэн билсиэххитин сөп. Онно бу А4 форматтаах уруһуй буолуон наада сөп. Онно буоллаҕына уруһуй оригинальнаһын, тематын төһө таарыйбыттарын, төһө красочнайын, оҕо фантазията төһө үчүгэйин, барыта онно араас туохтарынан, позицияларынан сыаналаннар. Ол иһин уонна бу төһө элбэх красканы бу өҥү туһаммытынан игин диэн. Сөп, ол үчүгэй уруһуй күрэҕэ буола турар эбит. Республикаттан барытыттан кытыахтарын сөп. Онон дьэ күндү көрөөччүлэр кытаатаҥҥыт оҕолоргутун кытыннарыҥ диэн эһиэхэ ыҥырабыт. Салгыы кылгас тохтобулга барабыт. Ол кэнниттэн көрсүөхпүт. Өссө төгүл аламай күн сыламынан буолуохтун күндү көрөөччүлэр. Онно кота билигин салгыы биһиги сюжет көрүөхпүт. Ол курдук Дьокуускай куоракка дьоҕус мобилизация саҕаланыаҕыттан 122 нүөмэр тохтоло суох араас хайысханан үлэлии турар сөп. Манна киин кол маҥнайгы хайысхата дьоҕус хомуурга ыҥырыллыбыт дьон дьиэ кэргэнигэр көмө буолар. Бу туһунан биһиги корреспондеммит Дая Барашкова билистэ. Хас биирдии киһи долгуйар ыйытыгар тустаах хоруйу биэрии, санаатын уоскутуу бу эмиэ сатабылы, тулууру ирдиир. Дьону кытары кэпсэтэр эппиэтинэстээх үлэ буоларын саха сыыркатын артыыһа Алексей Седалищев бэлиэтээтэ. Кини кол-кииҥҥэ баҕа быһыытынан үлэлээбитэ уонча хонук ааспыт. Дьон сүрүннээн малы-салы, аһы-үөлү хайдах ыытыахха сөбүн туоһулаһаллар эбит. Дьон сүрүннээн посылка ыытарын хайыыр эбит. Посылка табаарыстарыгар, доҕотторугар туох посылка ыытаарылар, били сулууспалыырдар уолаттарга ыытаарылар основном оннук. Саха сиринээҕи Мы вместе штаб түөрт хайысханан үлэлиир. Дьоҕус хомуурга ыҥырыллыбыт дьон дьиэ кэргэнигэр, байыаннай хомуурга барбыт дьоҥҥо бэйэлэригэр көмө уонна психологическай итиэннэ юридическай көмөлөрү оҥоруу буолар. Илиини үлэлиир. Онно оттон бу быстах хомуурга барбыт дьоннор дьиэ кэргэттэрэ эрийэн кэлэннэр бэйэлэрин хайаакыларын хааллараллар. Биһиги бу горячая линиябыт сарсыарда тоҕустан киэһэ алта чааска үлэлиир. Эбиэтэ тохтобула суох. Понедельниктэн бээтинсэҕэ дылы. Онно оттон эрийэн кэлэннэр бэйэлэрин хайаакыларын хааллараллар. Сүрүн вопростортон дьиэҕэ уокка көмө буолар үксэ. Онон бу эми тому аһы аҕалан биэрээһиҥҥэ көмөнү хайыыллар. Күҥҥэ бу линиябытыгар араас вопростаах вопростаах эрийэллэр. Оннотон биһиги бу оператордарбыт тутатынаттан эппиэт биэрэллэр, онно көмөлөһөллөр. Сүгэ кыайбатаҕын сүбэ кыайар дииллэринии биир өйүнэн санаанан салайтаран Саха сиринээҕи Мы вместе штаб үлэтэ тигинэччи бара турар. Уопсайынан манна бу добровольческай штабка национальнай библиотекаттан 15 киһи уопсай үлэлиир посменно солбусса-солбусса кэлэн үлэлиибит. Онно уопсайынан манна республикаттан көмө бөҕөтө кэлэр. Ону күн ахсын маннык дьаһахтарга суол-суолунан арааран, саас-сааһынан бартын сааһылаан уган иһэбит. Онно күн аайы туох кэлэр, запрос кэлэр. 100 штука, хас эрэ штуканы срочно хомуйан ыытыахха наада диэн оннук бартын сааһылаан. Бастакы үлэлээбит көмөбүтүгэр Уссурийскайга ыыталаабыппыт. Ону ол массыына тиийбитин көрөммүт үөрбүппүт. Бары биир өлүүгэ сылдьар дьон буоллахпыт. Санааҕа ылларыы, долгуйуу ханна барыай, биллэн турар баар буоллаҕа. Киһи киһиэхэ сылаас сыһыана, көмөтө, тыынар салгын курдук наада кэмэ турар. Кол киин дьон долгуйар наадыйар бары ыйытыктарыгар ис сүрэҕиттэн хоруйдаан, санааларын көнньүөрдэр, уоскутар. Ото биһиги опыта хоһунар буоллахпыт. Хаҥа бу кэлэммит хайатто хороҕун киһи уоскутар иэнтэ. Уоскутар хороҕун хайыхан оттон төһө даҕаны хайаабытын иһэнтэ. Уоскутаан онно принимайдыгын эрэ була. 122 кол киин алтыс линиятыгар эрийэн волонтердар көмөлөрүгэр туһуламмыт сайаапка хаалларыахха сөп. Сайаапканы ылыы сарсыарда тоҕустан киэһэ алтаҕа диэри эбиэтэ суох үлэлиир. Киин иһитиннэрбитинэн дьоҕус байыаннай хомуур саҕаланыаҕыттан 304 сайаапка звонок нөҥүө киирбит. Маны тэҥэ 122 нүөмэр алтыс линиятын иккис сыыппарата уйулҕа уоскулаҥар туһуламмыт психологическай көмөнү оҥорууга туһуланан үлэлиир. Дая Барашкова, Андрей Лазарев, Григорий Хлопков, Саҥа күн, Дьокуускай. Өссө төгүл үүммүт үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит, эһиги саха көрдөрөр иһитиннэрэр компания сарсыардааҥы саҥа күн биэриитин көрө, истэ, сэргии олороҕут. Оннук. Аха, онтон биһиэхэ бу WhatsApp иһитиннэриилэр киирэллэр. Сунтаар аллыҥатыгар. Бу курдук дьүкээбил суббота киэһэ түүн 11 чааска тахсыбыт эбит сеп. Балай даҕаны өр турбут диэбиттэр сеп. Өр турбут, ынырык улахан тыастаах үһү. Наһаа үчүгэйдик маннык дьиэрэйэн оонньоон баран бүтэн хаалбыт. Бу Сунтаар Тойбохойугар уонна Аллыҥа диэн нэһилиэктэригэр көстүбүт бу субботаҕа. Олус кэрэ көстүү диэххэ наада бу хотугу дойдуга олорор дьоннор буолар бу быһыытынан бу тымныы кэлэригэр диэн этээччилэр дии дьүкээбил көстөрө. Онтон биһиэхэ ону тэҥэ эҕэрдэлэр киирэ тураллар, үтүһэ сырданнан Кэпсэтиэххэ группа биир бастыҥ далбар хотунугар хоһоонньутугар Хабарова Анна Степановнаҕа Айталыына Куоҕа төрөөбүт күҥҥүнэн эҕэрдэ истиҥин ыытабыт, кырдьар диэҥҥэ бэриммэккэ, ыалдьар диэни билбэккэ, оҕолоруҥ, сиэннэриҥ тапталларыгар угуттанан, өссө да уһун дьоллоох олоҕу олор диэн алҕаатахпыт буолуохтун эҕэрдэни кытта группаҥ аатыттан Сэмэн диэн көрөөччүбүт ыытар. Биһи эмиэ кыттыһабыт бу эҕэрдэҕэ. Кыттыһабыт, уһун дьоллоох олоҕу баҕарабыт. Оттон билигин салгыы ийэҕэ, аҕаҕа, эбээҕэ, эһээҕэ тэттик сүбэлэри көрүөххэ. Үтүө хассарданан биһи бүгүн кырачаан көмөлөһөөччүбүн кытары Айлананы кытта хайдах ш онна ж дорҕоон туруорарбытын көрдөрүөхпүт. Биһи бу дорҕооннору хаҥарарбытыгар тылбыт төбөтө үөһээ тахсар тииспит кэннитигэр. Ону буоллаҕына оҕолор кэннэр оннук кэлэн тахсыбакка хаалан кинилэр с з диэн хаҥарыахтарын сөп. Тылларын төбөтө аллараа түһэн хаалар. Дьиэҕитигэр маннык шпатель ылан туттуоххутун сөп, эбэтэр ложка да эмиэ туттуохха сөп. Ш дорҕоону хаҥарарбытыгар биһи тылбыт төбөтө үөһээ тахсар. Бу манан баар буолар. Тылбытын үөһээ көтөҕөбүт. Ш. Ш. Маладьыас, манна иннитиэр аҕал кыратык. Тылбыт төбөтө биһиэнэ маннык эмис буолуохтаах, хинньигэс буотах. Ш. Маладьыас. Ш. Аха, бу шпателинэн тылбыт аннын тутан биэрэбит, тылбыт аллараа түспэтин гына. Оҕо итинник палочка көмөтүнэн саҥарар буолбутун кэнниттэн биһи палочкабытын ылан сүһүөхтэри хаҥардабыт. Ша. Шо. Шу. Ша. Шо. Шу. Онно ити курдук ж дорҕооммут эмиэ жны хаҥарарбытыгар биһи эмиэ тылбытын үөһэ көтө ж. Ж. Молодец. Ж. Өссө ж күскэ. Күскэ. Ж. Биһи жны хаҥарарбытыгар бу манна көмөбүт вибрациялыыр. Шыттан бу уратыта буолар. Ж. Ж. Жны хаҥара үөрэммитин кэннэ сүһүөхтэри хатылыыбыт. Жа. Жа. Күскэ. Жо. Жу. Жа. Жа. Күскэ. Күскэ, күскэ. Жа. Жа. Жу. Жы. Итинник киһи бэҕэ дьиэҕитигэр боруобалаан көрүөххүтүн сөп. Сибэккилэр, сибэккилэр, сир симэхтэрэ, сибэккилэр, сибэккилэр, кэрэ көстүү бэлиэлэрэ буолаллар. Бу сарда биһиэхэ флорист ыалдьыттыыр диэбитим, ол курдук Дария Дмитриевна бүгүн биһиэхэ ыҥырыылаах ыалдьыт буолан, олус кэтэстибит эҥкэдэргин үтүө сарданан. Үтүө сардан. Аха. Дьэ бүгүн биһиги кэрэ аҥардарга бу кыһыҥҥы кэмҥэ дьиэ сибэккилэрин көрүү, истии, харайыы тиэмэтигэр ди уонна хайдах бэлэмниэхтээхпитий, тугу гыныахтаахпытый, ол туһунан кэпсэтиэхпит. Онон кэрэ аҥардар бу биһитини кытта бииргэ буолун. Дьаан бастакытынан отон Дария Дмитриевнаттан ыйытыахха, эн бэйэн бу дизайн архитектурной среды диэн үөрэҕи бүтэрбитин дии, уонна ол үөрэххин бүтэрэн бараҥҥын сибэкки эйгэтигэр сибэккини көрүү, истии диэн сибэккини таптаан бу билигин үлэлии хамсыы сылдьаҕын, ол туһунан. Мин бэйэм буллаҕына архитектурнай бүтэрбитим, этиллибитим курдук. Онна 2017 сылтан 4 сылы быһа улахан биир улахан маҕаһыын үлэлээбитим. Корпут улахан маҕаһыыныгар. Окентен сүбэ биир сылтан бэйэм туспакаракы маҕаһыыннаахпын. Онтукабын билэн үлэлэтэ сылдьабын. Аха. Сөп, оттон бу IT паркатын эмиэ көҕөрдөөһүнүгэр эн эмиэ үлэлэспитин дии, бу бырайыакка кыттыспытын. Аха, манна хаартыскалаахпыт биһиги, ону көрдөрүөххэйиҥ. Туох IT паркатыгар РЦИТ отдел арыллыбыта иккиситээһигэр. Онно улахан почти 200 квадраттаах территорияны Дизайнер оңорбутунун курдук тутан оңоһуллан турар посадкалаан. Зато бүгүн биһиги олус элбэх сибэккилэри көрөбүт, элбэх хаһаайка бу дьиэлэриттэн көрө олорор буолуохтаахтар. Ордук ото бу чааһынай дьиэҕэ олордор буоллахтара дьэ. Бу сибэккини хайдах иһиккэ олортоххо быдан табыгастаах буоларый? Сибэкки тугуттан тутулуктаах, хайдах уу кутулларыттан. Онтон элбэх ууну кутуллуохтаах сибэкки бу маннык глиняный горшокка олорор ордук. Тоҕо диэтэр кини тыынар, стенкатын таһынан били уутун эмиэ выпаривайдыыр. Ол иһин уута маннык хаалан хаалбат, ол иһин силиһэ сытыйбат. Онтон аҕыйах уулаах кутуллар буллаҕына бу маннык пластиковайга уутун тутар, ол иһин оннук үчүгдүк турар. Бу кэрэ аҥар дьоло диэн сибэккити, женское счастье диэн сибэкки. Бу самый популярный сибэкки. Бу Бу сибэккини көрүү тугунан кэпсэтэбит да. Женское счастье. Бу маны элбэх киһи ыйытар, олох сибэккилээбэт буолан хаалар дииллэр. Кини буллаҕына сүрүн туга диэн иһити кыра буолуон наада. Иһити кыра буолуохтаах, бу маннык пластиковый иһиккэ олорору быдан ордук киниэхэ. Уутун тутар, бу хаамай уулаах. Төһө ууну кутуохтаахпыный? Сайын устата кинини күн аайы кутуохха наада почти. Күн аайы гынан баран обязательно били уутун буорун кэтиһи наада. Сииктээх булааны үрдэ кыратык 1-2 сантиметр турбут булааны кыра-кыралаан кутаһа наада. Онтон күһүҥҥүттэн бу октябрьтан хагалаан аҕайатабыт уутун. Аҕайатабыт. Ол онно дьиэттэн эмиэ тутулуктаах. Элбэх улахан били итии баҕайы отоплениелаах индия буллаҕына уутун элбэтин биэриэххэ наада. Хөрүүн хоҕус дьиэ буллаҕына аҕайатан биэриэххэ наада. Мас дьиэ уонна таас дьиэ бу уратылаахтара буолуо Уратылаах буоллаҕа дьэ. Мас дьиэҕэ мас дьиэҕэ ордук үчүгдүк тураллар. Онно халгыннаах биллэн турар. Онтон таас дьиэҕэ буллаҕына, конечно, итии буолар. Сайынын, кыһынын особенно отопительный прибордар холбоннохторуна. Онно батареяттан дьиэ хэбеккелерин барытын туора тутуох наада. Биле халгылатарга форточканы арыячылар дии маннык түннүгү. Ол олох куһаҕан. Хэбеккелерге куһаҕан. Оны мин туох чиэччибин. Салгылатар буоллаххытына атын хоско хэбеккелергитин барытын көһөрүн диэн. Халгылатан баран аҕыйах уонча мүнүүтэ кэтэһэ түһэн баран биирдэ киллэрэҕин. Хостоон. Ата кыһыҥҥы кэмҥэ дьиэ сибэккилэрин душтааһын диэн хайдаҕый? Холобура биһиги сайынын манык сууйабыт, тарыыбыт, душтуубут диye. Ата кыһын эмиэ Кыһын эмиэ уже эрэн арыйа аятыахха наада. Иккиге биирдэ үчүгдүк халаас душтаннаана хөп болар. Кыһын ото бу күн көрөрө арый аҕыйах болар була ди сайыҥҥаттан. Ото уот күөс өттүгэр бу эмиэ олус улахан тутулуктаах батта бу сибэкки тыллара. Онно хайдах бу көмөлөһүөххэ сөбүй? Кыһынын сибэккилер улахан аҥардара почти баралара состояние покоя баралар, хынньаналлар. Хынньаналлар. Онно кинилэргэ били үүнэр иһин туохтарган запастылыктарын наада. Кахааналлар энергияларын. Ол иһин мээнэ кинилэри били маннык эбии сырдатар иһин улахан туга хуох. Эрен маннык сибэккилээхтэргэ хайаан даҕаны наада. Эбии фитолампа диэннэр бааллар. Олор булаана определенное расстояниелаахтар холбору мантан сибэкки үрдүтүттэн 30 сантиметр бар болон наада обязательно. Нач тик сибэккилээбиттэр дии сибэккилэр. Бу кыһыҥҥы сибэккилиир сибэкки диэн аха эмиэ туспа бар Туспа дии. бар. Бу холобура билигин декабрист диэн хаамай хэбэккилиир бириэмэтэ. Билигин эмиэ популярный болон турар. Оны бу амариллис диэн эмиэ хойукку хэбэкки. Бу луковичный. Манна буллаҕына элбэх уукутар табыгаһа бу. Ото ханна кэмҥэ сибэккини көһөрдөр табыгаһый, табыгастааҕы? Сибэккини майтан октябрь ыйгарылы. Бу октябрь бүтэһигий. Бу кэнниттэн Оччоҕуна мээнэ кыһыҥҥы- уһуннук турбут сибэккини улахан иһиккэ, атын иһиккэ көһөрөр табыгаһа. Оччоҕуна бу билиҥҥи кыһыҥҥы кэмҥэ төһө кыалларынан ото туттунуохпутун наада буоллаҕа дии. Наада, эбет хайаан даҕаны бу маннык саҥа кэлбит сибэккини обязательно олордуохтааххыт хэп. Потому что бу транспортировочный бу тухаджар. Иһиккэ хаджар бу маннык анал бээтин иһитигэр олордон биэриэххэ наада. Оннукка кыһын да буоллар олордуохха хөп. Уһуннук эрэ турбут сибэккини көһөрөр табыгаһа. Онтон кыһынын биһиги хайдах сибэккилэргэ уу кутааһынын туһунан эттэххэ төһө төһөнү кутуохтаахпытый? Холобура, хорох сибэккилэр били кыһыҥҥы кэмҥэ мээнэ ууну кутуохтаахпыт дии. Хебеккиге барытыгар оннук. Хеп. Оларын бу хобора кактустарга анал туохтаах. Кинини ыйы быһа кутумуохха сөп. Сибэккилиир кактустар бу октябрь, ноябрьтан май ыйыгар дылы ончу кутуллубаттар. Биир да хаапыл ууну кутуохтааххын. Сөп. 10 10-15 градуска туруохтаах. Хебеккелетиэххитин баарар буллаххытына. Сылааска турдаҕына хебеккелээбэт аны кыһын. Антон аны хаас. Антон хебекке тоҥор диэн бар дуу, холобура биһиги кыһыҥҥы кэмҥэ форточкабытын арыйан, түннүкпүтүн арыйан салгылатабыт. Онно хебекке тоҥор дуу? Тоҥор. Тоҥор. Олох тутатына тоҥор, ол харааран хаалар, онно ууллан хаалар хебердэхтэрэ. Ол иһин кыһын биһи маҕаһыынтан ытарбытар хайаан даҕаны утеплителинэн суулаан бардын ыга баайан ыытабыт. Дария Дмитриевна бүгүн хасырда биһиэхэ кэлэн ылдьытаабы Корея улахан махтал буолун, олус туһалаах сүбэлэри ыллыбыт диэххэ наада. Бу хасырдабытыгар биһиги кэрэ аҥардарбыт, дьиэ хаһаайкалара бу дьиэ сибэккилэрин кыһыҥҥы кэмҥэ көрүү-истии туһунан кэпсэппит буолуохтаах. Аныгыскы көрсүөххэ диэри этэҥҥэ буолун.